Ziouv Yesu, weic zuqc ninh daaih nyei hnoi gengh taux faaux, maiv hiuv lungh hnoi fai lungh muonz zaah. Ninh daaih nyei hnoi hnangv dauh janx zaah nor. Mbuo Giduc mienh oix zuqc maiv zeiz nza'hmien, oix zuqc liuz leiz ziangh laangh nzengc hnyouv haic. Zuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, dorh mbuo caux ninh nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, nzanc mbuo wuov zanc Ziouv yiem tin-dorngh ndiev, daaih mingh wuov deix caux jienv Yesu aengx daaih. Sienx wuov deix Ziouv nangv daaih ziangh jienv. Ziouv oix ken jienv mbuo dorngc sienx gaax ninh, yiem zungv faaux mingh yiem mbuo mbuonx gu'nyuoz, yaac duqv bungx Ziouv yiem mbuo ndaamv-lungh. Mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem mbuo tin-dorngh. Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, nzanc mbuo wuov zanc Ziouv yiem tin-dorngh ndiev, daaih mingh wuov deix caux jienv Yesu aengx daaih. Sienx wuov deix Ziouv nangv daaih ziangh jienv. Ziouv oix ken jienv mbuo dorngc sienx gaax ninh, yiem zungv faaux mingh yiem mbuo buonc gu'nyuoz, yaac duqv buangh Ziouv yiem mbuo ndaamv-lungh. Mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem mbuo tin-dorngh. Ov laah, caux yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic laaix haiz nyei waac saah? Haiz nyei oc, gorx-kaeqv aac. Ov, haiz longc hnyouv aqv, fin-saeng daaih taux aqv. Baac fin-saeng mute jienv microphone nyei oc, fin-saeng aqv. Hnangv nor bun laaix bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng, zipv deix mienh muoz laaix. Zorqv yie yiem Zingh Maix oc, gorx-kaeqv aac, ih hnoi daaih taux Zingh Maix oc. Longc hnyouv haic, jangx duqv buatc meih caux meih nyanc liuz hnaangx lorqc laah, mv baac yie laaix. Laengz zingh oc, dorh yie mingh nyanc hnaangx kuv nyei. Nor zoux mbuo ih muonz naaiv daaih maaih qaqv nyei weic daaih buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv dienx taaih oc. Zorqv yie oc, zorqv yie gorx-kaeqv yaac fih hnangv nyei, zorqv yie fin-saeng oc, fin-saeng aac. Zorqv yie bun mbuo laaix yie, mbuo duqv nyanc hnangv, yie mv gaengh duqv nyanc aqv. Yie kov hoqc jiez sin daaih. Nor nor fin-saeng, fin-saeng oix nyanc nor zuqc daaih taux naaiv Taiv deic oc, zoux naaiv Zingh Maix oc, daaih buangh yie mbuo nor, dorh jienv mingh nyanc oc. Hnamv jienv lauh mbuo haih duqv buangh doic. O, nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, 5 hlaax 26, 2024, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei hoc dauh oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caam se dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv dongh fin-saeng mbenc jienv oc, gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh da'nyeic diuh aqv, gorngv taux hnamv caux taaih ga'kaeqv. Hnamv caux taaih naaiv yie zungv zoux jienv naaiv nyei gaengh duqv bungx cuotv naaiv, gorngv taux hnamv caux taaih benx da'nyeic kang, se laengz zingh Tin-Hungh. Buatc norm hoc dauh nor buatc za'gengh haiz longc jienv haic caux mbuo nyei wuov hmuangv doic la'laah. Se gorngv maiv hnamv maiv taaih mienh nor gengh kouv haic, zanc-zanc nzaeng jaax, zanc-zanc mborqv jaax beiv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mienh muoz mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih tov mbuo fih hnangv nyei oc, juangc jienv aengx zatv fai chia sẻ oc bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc haih duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Lengc jeiv nyei maaih hmuangv doic wuov deix oc, hoqc hiuv oc weic hnangv haaix nor ceix mbuo hmuangv doic bun maaih wangc siangx nyei, naaiv gengh longc jienv haic. Longx gaengh maaih hmuangv doic wuov deix, mienh lunx wuov deix yaac zuqc hoqc jienv oc, weic zuqc dinh hnoi meih mbuo oix dorng jaa oix maaih hmuangv doic, meih mbuo ih zanc lunx nyei oc, oix zuqc mbenc jienv ndaangc, oix zuqc hoqc jienv ndaangc. Liuz taux dinh hnoi meih mbuo maaih hmuangv doic nor, meih mbuo ziouc haih maaih wangc siangx nyei hmuangv doic oc, maaih wuonv nyei hmuangv doic weic zuqc meih mbuo duqv mbenc, duqv hoqc hiuv ndaangc ga'kaeqv. Mbuo hnangv gorngv wuov hmuangv doic fai maaih hmuangv doic nor, mbuo mv mbenc ziangx fai mv hoqc ziangx, nqa'haav mbuo liemh zeih mingh dorng jaa hoqc nor haiz hoqc mv nangc hingh lorqc. Haiz longc hnyouv nyei oc. Yaac ih buatc maaih laah naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo mborqv nzaangc daaih, dauh baav haih doqc duqv cuotv, dauh baav yie doqc mv cuotv aqv. Yie duqv laaix doqc duqv cuotv bei, dangh se mangc gaax maah oc. Hnangv nor ndaangc oc, hnangv nor ndaangc mbuo oix buangh deix mienh muoz nor bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz ndaangc oc. Fin-saeng mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih maaih deix hnyungv siang-fienx fai maaih deix hnyungv jiu tong caux deix mienh muoz oc. Deix nyei jiex daaih yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh mbuo haiz lauh deix nyei oc. Mingh koi dongh hnyouv gorn nyei bieiv zeiv wuic, lauh lauh yie mbuo maaih nzunc gorn zaangc duqv gapv doic daaih, dongh bieqc gorn nyei jiu-baang wuov deix, dongh benx bieiv wuov deix yie mbuo mingh koi wuic haiz longx haic. Wuov duqv maaih qangx laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ih hnyangx nyei hoc dauh se jorm hnyouv fu-sux. Liuz yaac duqv yietc dauh fin-saeng yiem Taiv deic, อาจารย์สมยศ haaix dorngx nyei jangc dorn, ninh duqv daaih buangh caux yie mbuo. Ninh nyei Ging-Sou waac gengh orn duqv hnyouv camv haic nyei. Liuz hnamv jienv gorngv mv nangc lauh mbuo aengx duqv ndo wuov buangh doic, juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong. Yie ganh haiz hnyangx-jeiv zunc jienv daaih, zunc jienv daaih, saauv buoz-ndoqv nor haiz, o, ndo wuov, hnyangx-jeiv camv jienv faaux aqv. Oix zuqc hnangv haaix nor zengc njiec nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh longc gauh camv deix nor. Weic nyei hnamv jienv gorngv, yiem naaiv buo hnyangx gu'nyuoz zoux duqv nor haiz oix dingh baamh gen nyei gong liuz, duqv qangx mingh buangh mienh muoz gauh camv deix nyungc. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, nor laengz zingh weic fin-saeng. Gaengh ndo wuov yie zungv buatc fin-saeng, ninh mbuo kuan nor wuic yie buatc fin-saeng, ninh mbuo maaih dauh muoc nor ziux fangx nangh daaih lorqc, buatc fin-saeng cuotv ga'nyiec mingh hiav heuc mienh bieqc daaih nyanc hnaangx aqv. Ninh mbuo m'jangc dorn zouv hnaangx, m'sieqv dorn mv zuqc zouv hnaangx fai. Naaiv naaic, fin-saeng naaiv naaic dongh mv norm wuic fai fin-saeng ganh norm m'sieqv dorn wuic, buatc fin-saeng cuotv mingh heuc mienh nyanc hnaangx wuov, mbaih jienv daaih zouv hnaangx nyanc wuov. O, daaih dongh naaiv oc, dongh naaiv bieiv zeiv wuic aqv. Dongh naaiv bieiv zeiv wuic naaiv. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh dongh wuov mbuo duqv huaav Meiv Guoqv bung nyei dongh hnyouv gorn yaac duqv maaih naaiv norm wuic juangc jienv oc, weic ceix weic bun yietc zungv zoux fin-saeng nyei mienh oc, zoux bieiv zeiv nyei mienh aengx jorm hnyouv fu-sux zien Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Gengh longx haic hnangv jang fin-saeng gorngv nor, fin-saeng maaih nyei ziangh hoc mangc gaax yietc nyei buo hnyangx liuz hnangv haaix nor haih wuov duqv cuotv yiem naaiv baamh gen nyei gong daaih liuz zorqv maengc zorqv ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic gengh benx yietc norm mbaeqc, yietc norm mouz deic gengh longx haic oc, maaih jaax-zinh haih tov Tin-Hungh ganh dorh jienv oc. Hnangv naaic nor, nor mienh muoz aac, dongh mbuo maaih qangx mbuo zuqc seix lunc wuov deix oc, gunv bun Tin-Hungh longx oc, gunv bun Tin-Hungh longx mbuo nyei maengc, dongh mbuo zuqc seix lunc nyei. Hnangv yaac fuqv fin-saeng zanc-zanc gorngv nor, ih zanc ninh gox daaih gorngv waac dangv yaac haa nqaengx oc, dangv yaac wuom nzueih cuotv oc, mv dungx zuov gox, mv dungx zuov jaaiv mun maiv qaqv aqv oc, haa nqaengx maiv qiex, cingx daaih zorqv mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh oc. Ih zanc meih mbuo lunc nyei, gunv deix zorqv mbuo maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh longx oc, ga'kaeqv. Laaix wuov, maiv gorngv daaih taux naaic za'gengh buatc zien lorqc. Yie fuqv fin-saeng mv baac daaih gorngv ih zanc daaih haiz, yie ganh mv baac zuqc haaix nor gorngv loh oc. Hnangv, yaac hnangv wuov fin-saeng gorngv hnangv jangx nor, mbuo haiz mbuo hnyangx jeiv yiem naaiv norm baamh gen nor zuqc jienv njiec, mv baac buatc gong camv jienv mingh. Haaix nor mbuo oix zuqc zoux mv haih ziangx lorqc, mv baac mbuo zoux camv dongh mbuo haih zoux duqv wuov, haiz za'gengh mv joux waac nor za'gengh haiz, za'gengh haiz zien haic, za'gengh haiz zien haic, za'gengh horpc zuqc hnangv naaic nor. Naaiv ih zanc naaiv zungv nduov waac maaih ziex nyungc gong zuov jienv wuov ndaangc, za'gengh horpc zuqc mingh zoux haic nyei, mv baac ziangh hoc zoqc haic, zoux hingh nyei. Naaiv mienh lunx mienh hnangv meih gorngv nor, heuc mienh lunx mienh daaih lunx wuov baan zoux ziouv gong nor, gaanv zoux aqv, zuov taux gox nor, naaiv haiz maiv haa, O, zeiz nyei oc. Hnangv nor a'jang lengc jeiv nyei yaac duqv caux yietc dauh youz orqc, Sen caux ninh sieqv dorn, ninh mbuo yaac dingc jienv zorqv ninh mbuo hmuangv doic, zorqv ninh mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh. Liuz yiem naaiv 8 hlaax ninh mbuo yaac duqv daaih caux jienv hoqc Ging-Sou orqc. Hnangv naaiv gengh a'jang duqv caux ninh mbuo gorngv waac yaac orn ninh mbuo hnyouv, mbuo ninh mbuo gunv mbungh laangc nyei zorqv ninh mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor aengx ziex dauh nyei oc, lunx wuov deix dongh camv nyei orqc, ninh mbuo zorqv maengc fungx bun baamh gen, zunh baamh gen wuov deix. Tov meih mbuo orqc hnamv nzuonx dongh mbuo oix zuqc longc jienv nyei gong, fai longc jienv jiex nyei dongh mbuo oix zuqc zorqv mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh, mv dungx bungx ndortv orqc, longc jienv jiex nyei. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv mbuo longc diqv dien ziangh hoc buangh deix mienh muoz orqc. Mangc gaax yie naaiv maaih mienh muoz, ih muonz yaac maaih mienh muoz camv nyei duqv bieqc daaih caux jienv mbuo. Da'yietv dauh naaiv oc, buatc naaiv dauh orqc wuov, Gauv Hiaang fin-saeng oc, dix พรศักดิ์ พงศิริวิโรจน์ nor orqc. Ninh mingh zoux gong caux Janx nyei jiu-baang orqc, dorh Janx nyei jiu-baang yaac ih muonz duqv buatc bieqc naaiv daaih. A'hneiv oc diex, baengh orn nyei saah? Ninh yiem wuov Chiang Dau orqc, ga'kaeqv. O, laanh mv baac yie buatc naaiv jangx Jauv Bun Nutv ninh mv baac gorngv zuov yie buo dauh fin-saeng oc, naaiv Jauv Bun Nutv yiem Portland oc, benx yietc dauh muoz hnamv Ziouv haic nyei muoz, laengz zingh Tin-Hungh. Yaac caux dauh wuov Feix Nyaanh oc, dangc Feix Nyaanh ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo orqc. Ninh gorngv ninh fiev daaih yie naaiv lorqc, laengz zingh Tin-Hungh. Caux dauh Feix Fin, Feix Fin dauh oc, Feix Fin Saeqv Sin yiem ndiev Bangc Maiv Naau, buatc dorc mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo i hmuangv caux jienv jaaix mingh zoux leiz-baaix wuov, za'gengh buatc jorm hnyouv haic orqc, buatc longx hnyouv nyei orqc, duqv mingh caux Janx mv baac ninh mbuo maaih Ging-Sou waac longx mbuo muangx duqv hiuv nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, a'hneiv haic. Laanh mangc gaax buatc haaix dauh fai? Ih hnangv nyei oc, laengz zingh orqc, naaiv Naaiv Jiem dorc oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic Meih Jiem orqc, Su Ndaa, Saeqv Deix orqc, liuz fih hnangv nyei orqc, maaih yietc dauh hnamv haic nyei youz oc, Witv Qitv fin-saeng orqc, Saan Fin fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih Meih Jiem orqc, aengx caux jienv Feix Nyaanh dangh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih yietc zungv orqc, laanh orqc, laanh nyei hnyouv juangc jienv bieqc daaih weic laanh ceix laanh ga'kaeqv. Aengx caux dauh heuc Naix orqc, ninh nyei fingx hiuv mv benx, mv baac ninh longc Janx nyei fingx, ninh gorngv พงศิริวิโรจน์ nor. O, yietc dauh dorc fai muoc fai yiem haaix ndorm benx mbuox dien oc, fiev gorngv yiem haaix norm saengv, naaiv nor hiuv duqv gorngv yiem naaiv Janx-Taiv deic laic Taiv-Guoqv. Da'kuan jiu-baang oc, ga'kaeqv aac. Da'kuan. Yiem Da'kuan laangz, Da'kuan jiu-baang oc. Da'kuan jiu-baang oc. Da'kuan jiu-baang naaic yie mingh jiex nyei naaic, mv baac lauh haic mv duqv mingh loh, tov Tin-Hungh dorh jauv. Haaix zanc yie mbuo i buo dauh juangc jienv jauv mingh taux Da'kuan laangz. Naaic gaax ninh mbuo zipv nyei hnangv, Da'kuan nyei mienh aac, zipv yie mbuo buo dauh nyei fai oc. Dimv ziouc mingh lorqc laac. Aengx caux jienv naaiv dauh Yienh oc, dauh Yienh Hendrik oc, duqv bieqc naaiv daaih fih hnangv nyei oc. Dauh dorc gengh hnamv haic mbuo yaac zimh jienv dienx taaih haaix zanc yaac buangh bieqc naaiv daaih fiev waac orn hnyouv yaac fih hnangv nyei oc, maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong yaac fih hnangv nyei oc, maaih buonc dengv taux yie mbuo lo haaix. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, dauh Yienh Hendrik aac, laengz zingh camv oc, yietc zungv dongh dorc duqv maaih buonc zoux nyei. Caux jienv naaiv dauh Jiem Li oc, nyei laengz zingh fin-saeng mbuo oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun buo dauh fin-saeng yiem naaiv nor oc, laengz zingh oc, naaiv dauh Jiem Li oc. Aengx caux dauh ndau wuov laah, ndau wuov mbuo nyei youz oc, Bienh Wuonh Sen, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc nor, ninh gorngv ninh baac benx yietc dauh youz ninh cuotv naaiv dienx taaih lorqc, ninh yiem wuov mingh lunx mingh guanh wuov. Caux dauh ga'naaiv naaiv, ninh gorngv tov Ziouv bun ninh nzaangc cuotv naaiv, ninh gorngv mv baac heuc naaiv Daan Ni fai heuc ga'naaiv. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo oc, ninh gorngv laengz zingh buo dauh fin-saeng oc nor oc. Naaiv jiex hnyangx fin-saeng oc, zauv yie oc, hnyangx fin-saeng aac, lauh deix duqv buangh baengh orn nyei saah oc, ih muonz duqv bieqc naaiv daaih oc, hnangv naaiv nor yaac duqv haiz fienx yiem bung nor oc, camv nyei ninh mbuo, naaiv deix caamx duih mbiungc camv nyei nor ninh mbuo duqv jiez gorn oc, zuangx gaengh zuangx lo haaix gauh kaeqv buatc haiz ninh gorngv nduov maeqc cuotv aqv, cuotv daaih hnangv deix aqv, bung faanv aqv nor oc, wuov haav bung, mv baac Taiv deic nyei nor, maaih deix baav ziang ziang oix jiez gorn zuangx oc gauh kaeqv. O, hnangv nor, hnangv daaih mv lauh mbuo mingh nor daaih duqv nyanc maeqc lunx saah. Lungh gorngv mingh oc, gorngv liuz mingh nor dangh nziex jauv dangx nyei, ninh haih mingh taux. Caux dauh Fongc Jiem oc, Fongc Jiem youz oc, ninh mbuo jiu-baang yiem ndiev Naanh Bung nyei mienh muoz oc, Fongc Jiem. Haih zieqv oc, aengx caux dauh ndau wuov, aengx dauh ndau wuov, Wuonh Doz fin-saeng oc, ninh gorngv Wuonh Doz fin-saeng zorqv yie, zorqv yie zungv fin-saeng wuov, buo dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Fih hnangv nyei oc, gauh kaeqv yie naaiv buatc oc, ທິວາພອນ oc, จงประเสริฐกร zanc-zanc oc, mbienc jienv mbuo buangh doic yiem gorn taux ih zanc daaih oc, tov ninh ceix en ceix fuqv oc, dorh aengx tipv qaqv dorh jienv meih oc, ທິວາພອນ aac. Aengx caux jienv oc, naaiv dauh yiem Huei Dapv Pi ninh mbuo siang-sienx nyei mienh, ninh mbuo longc naaiv norm oc, Face gorngv heuc Lukv Om nor oc, Dorn Gueix oc, caux ninh nyei m'sieqv dorn. Laengz zingh oc, meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv meih mbuo, bun meih mbuo maaih sienx fim camv jienv faaux, hoqc hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Aengx caux jienv Manv Seng oc, Manv Seng Saeqv Paanh yiem ndiev Lamh Baang oc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc daaih. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz naaiv maaih janx-zei nyei mienh muoz camv nyei lorqc, mv baac gauh camv nor, meih mbuo nor yie mbuo maiv nangc haih doqc oc. Yaac tov zuiz oc, meih mbuo nyei mbuox yiem Việt Nam. Fih hnangv nyei gauh kaeqv aqv, mbuo yaac maaih yietc dauh domh gorx oc, yietc dauh mbuo nyei domh fin-saeng fai dongh tengx jienv mbuo mienh faan Ging-Sou oc. Naaiv Baeqc Fongc oc, ນິພົນ ສີໂລຈັນ oc, Baeqc Fongc oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Naaiv dauh ndau laah Ziouv Bun Nutv ninh gorngv daaih, ninh gorngv ninh mv duqv mangc mbuo, muonz-muonz duqv mangc mbuo oc. Ninh gorngv ndau wuov ninh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv muonz baav mv duqv mangc, mv duqv buatc mbuo oc, weic zuqc ninh, mv baac ninh nqa'haav ninh mingh mangc YouTube bung fai? Maaih maanc nzuonx nqaang daaih mangc oc, nzuonx nqaang daaih mangc. Hnangv naaiv gorngv mbuox dien ndau wuov mienh muoz se gorngv mingh wuov YouTube wuov Iu-Mienh dienx taaih wuov mv baac mangc duqv nyei oc. Ih zanc yie mbuo longc mv norm za'eix nor, cuotv i bung oc, yie wuov Facebook yaac cuotv, yie wuov YouTube yaac cuotv, juangc jienv cuotv aqv, juangc jienv cuotv ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv mbienc daaih ndau wuov Facebook bung nor, mbuo mingh mbienc mingh huaav ndau wuov YouTube bung yaac duqv nyei oc. Wuov Iu-Mienh dienx taaih wuov YouTube cuotv. Se gorngv mbuo oix seix mangc gaax, maaih seix mangc gaax maah, oix seix mangc gaax YouTube wuov hnangv haaix nor, ninh nor aengx mbuox deix mbuo, ninh nor se gorngv mangc Facebook bung hnangv haaix nor nor mbuox deix mbuo yaac duqv nyei oc. Daaih ninh gorngv ninh mbuo mingh mangc wuov YouTube wuov bung nor daaih ninh mbuox mv duqv faaux naaiv. Faaux nyei oc, faaux nyei. Laah faaux nyei, ninh mbuo mbuox faaux naaiv aeqv. Mv baac faaux naaiv nor mbuox yie gorngv m'dauh naaic yiem YouTube bung daaih. Yietv mbuox faaux naaiv nor benx Facebook daaih naaiv, buatc Nzengc nzengc camv yiem Facebook bung lorqc, mv maaih daaih yiem huaav ndau wuov YouTube bung daaih camv. Nor mv gunv yiem haaix bung yaac a'hneiv haic, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh oc, yietc zungv dongh hnangv nor longc deix dien ziangh hoc oc, hnangv nor nor buangh deix mienh muoz ndaangc oc. Mienh muoz aac, meih mbuo maaih deix hnyouv fienx yaac fiev deix fienx daaih jiu tong bun mbuo hiuv deix yaac duqv nyei orqc. Mangc gaax maaih jorm maaih namx maaih nyanc maaih hnyouv orqc, nauc nyitc nyei jauv fai maaih hnyouv oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, fiev deix daaih jiu tong bun yie mbuo yaac caux jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh fai qiemx zuqc daux gaux nyei yaac fiev daaih bun mbuo yietc zungv yaac maaih buonc juangc jienv daux gaux orqc. Liuz lengc jeiv nyei hnangv ih muonz nor orqc, maaih i buo dauh. Tov mbuox daaih fin-saeng, fin-saeng zuqc zorqv ninh nyei ndau wuov PowerPoint faaux orqc. Daaih ninh zuqc zorqv ninh nyei PowerPoint faaux nor, ndau wuov mbuo gorngv jienv waac ndaangc nor, daaih fin-saeng zorqv faaux. Ih zanc tov fin-saeng maaih ziangh hoc fin-saeng zorqv faaux ndaangc, daaih fin-saeng gorngv waac nor, fin-saeng haih bungx cuotv yiem naaiv. Ih zanc yie buatc fin-saeng gaeqv duqv zorqv faaux naaiv. Haaix nor mbuo nungx mv dien ziangh hoc gorngv deix waac zuov daaih fin-saeng zorqv faaux baac. Nor mienh muoz, meih mbuo fiev deix nzaangc jiu tong deix daaih oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh wuov Lukv Om oc, yiem wuov Huei Lapv Pi ninh gorngv hnamv yaac caux jienv orqc, รักและห่วงใยอาจารย์ทุกๆ ท่าน orqc. Hnamv yaac jangx taux orqc, bun baengh orn taux dauh dauh fin-saeng oc. Naaiv deix siang-sienx nyei se ninh nyei m'sieqv dorn nor sienx daaih lauh lorqc, mv baac ninh nyei m'jangc dorn se siang daaih sienx, mv baac a'hneiv oc, a'hneiv meih mbuo i hmuangv orqc. Naaiv dauh gorx heuc Dorn Gueix nor orqc, yiem wuov Huei Lapv Pi. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc yiem wuov Huei Lapv Pi yaac maaih buo buonc mienh ga'kaeqv ndaangc, maaih i buonc ninh mbuo sienx maaih da'yietv dauh se Muangx Zingh Dorh orqc, ninh mbuo naaiv deix dorc caux jienv gorx, ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei orqc. Naaiv dauh dorc hnamv haic Tin-Hungh, aengx caux jienv Naaiv Fei Dorc ga'kaeqv, jangx duqv nyei hnangv. Naaiv Fei Dorc, dauh dorc yaac gengh hnamv haic Tin-Hungh orqc. Naaiv dauh dorc ih zanc naaiv aengx maaih naaiv norm hmuangv doic oc. Naaiv Dorn Gueix caux jienv ninh sieqv dorn, ninh mbuo yaac daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz aqv. Ih zanc Kuang Kim fin-saeng yaac duqv maaih hnyouv orqc, mingh tengx yietc hlaax nyieqc faaux mingh dorh ninh mbuo zoux yietc nzunc leiz-baaix orqc, yiem wuov jiex Huei Lapv Pi ga'kaeqv. Mv gunv jauv waaic nyei oc, jauv aqc nyei hnangv naaic nor, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. O, jangx taux dauh dorc lorqc, jangx laanh maaih gorngv dauh dorc ninh mbuo heuc hnangv naaiv nor. Naaiv Fei Dorc, Naaiv Fei Dorc, dongh wuov yie jangx duqv ninh nyei lorqc. Ninh gorngv ninh yiem Huei Lapv Pi, yiem naaiv norm waac Huei Lapv Pi naaic yiem jienv nyei nqorngv-famv yaac naaiv cuotv zong zinh ndaangc ninh mingh lorz yie ndiev sien lorh orqc. Ndiev sien lorh ninh nyei dorn ndortv wuov za'gengh korv-lienh haic ninh mbuo. Ninh liemh zeih njiec mingh mv baac mv haih haaix nor zoux. Se mbuo yiem sien lorh mienh mbuo ganh hiuv duqv deix jauv la'haaix haaix nor mingh zoux haaix nyungc jauv la'haaix nor tengx ninh mbuo. Yie naaic liuz nor caux dauh dorc nor zuoqc mi'aqv, haaix zanc buatc haaix zanc camv jaang gorngv laah. Zeiz nyei, zeiz nyei. Naaiv dauh dorc, naaiv dauh dorc ninh hnamv haic Tin-Hungh liuz aeqv, yietc dauh dorc ninh yaac gengh buangh naaiv deix jauv gengh dongh hnangv mba'hnoi duqv gorngv jiex bun mienh muoz haiz nor, ninh nyei nza'hmien, ninh zoux maa nyei mienh, ninh oix zuqc guangc fai ninh nyei fu'jueiv nzuonx seix biaa dauh mienh muoz. Se gorngv benx die benx maa nyei mienh gengh mba'nziu mv yuqc, mv butv ndin nor gengh, se gorngv maiv Tin-Hungh nor nziex haih butv ndin fai haih gengh hnyouv haih mbaaix mba'nziu haih yuqc nzengc aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, bun naaiv dauh Naaiv Fei Dorc ninh maaih sienx fim, orqc, maaih sienx fim, ninh gengh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh liuz ninh cingx daaih haih souv wuonv yiem i hlaax jiex daaih wuov ga'kaeqv dongh ninh nyei yietc dauh sieqv, dongh ninh bangc duqv zuqc nyei sieqv, aengx nzuonx seix mingh orqc. Hnangv naaic nor yie duqv dorh jienv ninh mingh taux ndiev นครปฐม wuov, aengx mingh orn hnyouv taux ninh orqc, ndiev นครปฐม ninh nyei sieqv nyei nzuonx seix yinh wuov orqc. Wuov za'gengh hnangv naaiv nor haiz korv-lienh haic dorc, yie zungv hiuv mv nzengc meih nyei naanc zingh nyei jauv-louc orqc. Za'gengh korv-lienh haic. Laah wuov mbuox deix meih maaih dauh muoc naaiv, ninh mbuox heuc hiuv beiv la'kuqv dien mingh naaiv ninh fiev fienx daaih, se gorngv meih yiem naaiv nor hnangv daaih meih hiuv nyei, ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic ninh nyei nauz. Wuov muonz dongh wuov leiz-baaix hmz wuov muonz mbuo cuotv nor ninh fiev daaih, ninh mv fiev bieqc naaiv, ninh fiev bieqc nyei wuov nza'hmien buonc. Nor mbuo yietv buatc mbuo yaac ziangx mi'aqv naaiv. Laengz jienv ninh waac gorngv ih muonz yie mbuo cuotv naaiv yie mbuo tengx daux gaux weic aqv. Ziouv duqv dauh muoc nyei nauz gorngv ga'sie mun haic nor, benx ga'sie mun, ga'sie mun nyei baengc. Yiem ndiev ndie-sai biauv nor tov daux gaux weic. Se gorngv meih, Yie jangx duqv meih mbuo za'gengh tov zuiz oc, weic zuqc maaih camv laanh yie naaiv, zeiz yie mbuo daux gaux weic meih nyei nauz oc. Ok, hnangv naaiv norm ziangh hoc fin-saeng aac, fin-saeng nyei duqv zorqv pou hnoi faaux daaih oc. Faaux daaih, nor bun fin-saeng jiez gorn maah. Nor fin-saeng aac, nor ndaangc mbuo oix jiez gorn zorqv norm ziangh hoc juix bun fin-saeng daux gaux weic dongh a'jang yie duqv juix oc buo dauh nyei daux gaux weic. Ho dauh da'yietv dauh se Manv Seng oc, ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei dorn oc, zoux die zoux maa nyei mienh nor, fu'jueiv mingh go nor, guei hnyouv taux hietv hnyouv oc, dorn oix mingh lorz gong zoux ndiev se lorh. Tov daux gaux weic deix nyei dorn oc. Da'nyeic dauh oc, Bienh Manv Waac yiem Laauh Guoqv ninh maiv longx oc, aengx caux jienv da'faam dauh Feix Fin oc, Feix Fin Gux ninh yiem wuov Baang Pikv jiu-baang oc, ninh gorngv norm mbui, lungh muonz norm mbui daaih bueix mv njormh oc, aengx caux jienv butv haa daaih mienh gox mienh nyei baengc oc. Tov daux gaux weic aengx caux jienv nqa'haav laaix wuov dauh gorngv heuc maaih dauh muoc nyei nauz oc, ninh mbuox heuc hnyouv mv benx, mv baac ninh benx ga'sie mun oc, ga'sie mun duqv kouv nyei nor. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, tov daux gaux weic naaiv deix mienh muoz dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei ho dauh oc. Duqv nyei, mbuo juangc jienv gapv hnyouv daux gaux. Yie dorngc Diex aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo aengx yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, yietc hlaax jiex yietc hlaax, weic Ziouv ganh zangv jienv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc sic, bun Ziouv nyei naamh nyouz maaih buonc haih duqv juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, dongh gaengh sienx nyei Ziouv Tin-Hungh yaac bun jienv qangx ninh mbuo aengx haih duqv njoux, aengx haih duqv maaih buonc zipv Tin-Hungh nyei njoux en, bun ninh mbuo nyei mbuox haih duqv fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Zaangc Diex aac, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc mv baac yiem Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Ga'norm Guoqv se Laauh Guoqv se benx lungh muonz zanc aqv. Dongh duqv Ziouv nyei en njiec jienv ninh mbuo ziangh hnoi hmuangx, mv hitv ndaangc ninh mbuo oix faaux coux bueix njormh. Maaih deix yaac duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac, juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei za'eix bun taux yie mbuo maaih jaa, maaih cai maaih doic nyei mienh. Ndaangc yie mbuo juangc jienv mangc, Ziouv aac, yie mbuo maaih deix mienh muoz-doic, ninh mbuo nyei buonv-sin maiv wangc siangx, ninh mbuo maaih dorngx mun, maaih dorngx kouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Manv Seng nyei dorn, oix yiem ninh mbuo nyei laangz fai yiem ninh mbuo nyei mungv njiec domh mungv njiec sien lorh mingh zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, benx domh mienh se nzauh heix fu'jueiv nyei buonv-sin wangc siangx, nzauh heix ninh mbuo nyei sienx fim. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux jienv ninh nyei dorn njiec taux mungv yaac haih lorz duqv gong zoux wuonv nyei. Da'yietv da'nyeic daaih mv dungx ndortv ninh nyei sienx fim taux leiz-baaix hnoi jangx taux Ziouv Tin-Hungh, lorz qangx mingh buoqc zaangc meih, yaac lorz qangx mingh hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Yie mbuo nzauh heix haic maaih mienh yietv leih jiu-baang mingh, ninh mbuo yaac leih ninh mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mv dauh dorc fai mv dauh muoc nyei dorn oc, bun ninh haih duqv souv wuonv yiem Ziouv, mv gunv ninh yiem haaix. Jiex daaih yie mbuo aengx tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Manv Waac, ninh yietc dauh dorc fai yietc dauh muoc yiem Laauh Guoqv, ninh yaac maaih baengc hoic ninh nyei buonv-sin, ninh maiv wangc siangx, zoux bun ninh maaih dorngx kouv. Yie mbuo maiv hiuv duqv ninh nyei baengc, mv baac Ziouv hiuv nyei. Ndie-sai maiv hiuv, mv baac Ziouv zungv hiuv nzengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mv dauh muoc fai mv dauh dorc nyei buonv-sin haih duqv longx henv daaih oc, Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie mbuo aengx tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx naaiv Feix Fin Gux yietc dauh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh nyei, yie mbuo nyei dorc, yie mbuo nyei gux fai yie mbuo nyei cien-ceqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ninh nyei buonv-sin fih hnangv nyei maaih nyei baengc yiem nziaamv fai yiem orv fai yiem nyutc zeiv, yiem hlan piom fai yiem mienh gox baengc fai mv gunv haaix nyungc benx cuotv daaih, yie mbuo nyei buonv-sin haih mau jienv njiec, mv baac tengx yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei lingh wuonh hnoi-hnoi muonz-muonz nyiemz yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv meih maiv leih yie mbuo, meih laengz nyei waac meih yaac gengh ei jienv wuov zoux setv mueiz daaih. Maaih haiz gorngv maaih mienh ga'sie mun, maiv hiuv duqv gorngv benx nyanc ga'naaiv maiv horpc, zoux zorc guaix zuqc fai, benx mbuoqc baengx baengc fai, yie mbuo mv hiuv. Yie mbuo yaac mv zuqc cai aqv, Ziouv aac, weic zuqc meih ganh hiuv nzengc. Yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem naaiv mv duqv juix fienx cuotv bun yie mbuo, mv baac duqv caux jienv yie mbuo muangx ih zanc norm ziangh hoc duqv haiz Ziouv nyei sing-qiex bun taux yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo maaih nyei mun, maaih nyei kouv, maaih nyei baengc, yietc zungv yie mbuo tov juix nzengc bun Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Meih benx dongh yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv. Yie mbuo kungx jouh kungx tov meih hnangv. Meih ei yie mbuo nyei sienx fim, ei meih nyei za'eix, meih ganh oix mbenc bun. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yietc zungv mienh muoz-doic dongh mv maaih wangc siangx yiem sin hnyouv lingh wuonh wuov deix haih duqv hietv daaih. Tov Zaangc Diex oc, ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei, tov juix bun Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, weic zuqc yie mbuo se benx Ziouv nyei miev-ciangv hnangv. Ziouv benx yie mbuo nyei cun-gen nziaaux, Ziouv yaac benx yie mbuo nyei cun-gen mbiungc. Yie mbuo bangc meih nyei qaqv, bangc meih nyei za'eix, bangc meih nyei cong-mengh, dorh yie mbuo, fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx, yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oc. Laengz zingh haic meih. Tov juix yietc zungv yie mbuo zoux nyei gong-bou jauv-louc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laanh naaiv maaih camv dauh nor, heuc daux gaux weic dangh nqa'haav laai tov laai fiev jienv oc. Maaih dauh ndau wuov, ndau wuov heuc Lukv Om ndau wuov, Lukv Om wuov dauh ninh gorngv daux gaux weic ninh gengh ndau wuov maaih dauh mun. Aengx caux dauh ndau wuov heuc ga'naaiv, ndau wuov ga'naaiv, Naaiv Daqv fai Naaiv Daqv fai heuc Ho Li fai oc wuov dauh. Ninh gorngv daux gaux weic ninh, ninh butv baengc nor, ninh butv baengc, deix butv baengc, butv baengc ciou fai, baengc ciou fai oc. Ninh gorngv, o, gengh kouv nyei oc. Tov daux gaux weic fiev jienv nqa'haav laai. Bun ziangh hoc fin-saeng. Maiv gaengh guenx norm siang-za'eix. Gorqv-kaeqv guon zuqc mi'aqv zeiz. Fin-saeng guon zuqc, zuqc zorqv faaux ndaangc beiv, zuqc zorqv faaux nzunc beiv, nangc gen, maanc hoqc jienv mingh lorqc, maanc hoqc jienv longc jienv mingh. Fin-saeng aengx zorqv cuotv, aengx zorqv cuotv daaih yietc nzunc. Hnangv nor fin-saeng zorqv faaux ziangh hoc nor se laengz zingh ziex dauh oc. Naaiv maaih ziex dauh yiem naaiv. Nduov wuov, bienh da'gueix oc, yiem nduov wuov, laah yiem Bắc Sơn oc. Lạc Sơn fai? Bắc Sơn saengv oc. Bắc Sơn, Bắc Sơn saengv fai? Bắc Sơn huyện, Lạc Sơn saengv. Lạc Sơn saengv, ninh bun duqv mueiz dorngh daaih nyanc jienv nzengc oc. Laengz zingh meih camv. Ninh gorngv, Aamen, Haa^le^lu^yaa nor, laengz zingh oc, laengz zingh camv. A'jang caux bun nuv ninh gorngv ninh mangc YouTube bung nor cuotv nqaengc nyei, ninh gorngv cuotv nqaengc nyei longx nyei nor oc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv naaiv buatc fin-saeng nyei, mbuo fai faaux daaih naaiv bun fin-saeng oc, fin-saeng. Gorqv-kaeqv buatc nyei. Buatc nyei oc, buatc nyei. Baengh orn, mv baac fin-saeng preview duqv nyei fai? Fin-saeng preview duqv nyei fai? Nor yie bungx buangv screen nyei. Buatc fin-saeng gaengh zatv ga'ndiev wuov preview wuov, presentation wuov, zeiz dongh naaic, zatv naaic maah. Mv nzunc ni. Yie naaiv buatc buangv nyei, gorqv-kaeqv mbuo naaic mv gaengh buangv. Mv buangv aqv, fin-saeng buatc mv buangv. Mv baac hnangv baac daaih longc duqv nyei bei, ih muonz. Yie naaiv buangv mi'aqv. Ok, hnangv naaic nor. Yie ganh buatc hnangv mbuo mv buatc naaic ninh mv yaauc. Ninh mbuo buatc nyei mv baac buatc hnangv gorngv deix preview wuov, fin-saeng. Nor yie guon jienv aengx koi nzunc fai? Daaih mv zuqc koi mv baac, saeng-zatv naaic ninh mv haih cuotv fai? Cuotv naaiv, cuotv daaih, yie nyei naaiv buatc buangv nyei. Yie nyei screen naaiv buatc buangv nyei. Gorqv-kaeqv buatc nzaangc dongz nyei. Yie zoux nzaangc dongz naaiv mv buatc orqc. Mv dongz. Fin-saeng se mingh ganh norm slide gaax buatc hnangv nor. Ni ih zanc naaiv yie mingh jienv aqv, mv buatc, mv buatc tuix. Mv tuix oc. Ok, nyei yie cuotv daaih mangc gaax. Guon jienv ninh jiez gorn nzunc mangc gaax. Fin-saeng hnamv daaih fin-saeng oix zuqc zorqv faaux nor, zorqv ndau wuov gu'nguaaic norm dongh white slide wuov orqc, zeiz hnangv fin-saeng zorqv norm saah. Liuz nor aengx njiec ga'ndiev daaih gorngv ndau wuov your computer nor wuov norm wuov. Naaiv ninh, ok, mangc gaax. Slide from your computer. Hnangv naaiv fin-saeng zueiz ziangh hoc orqc, ninh fin-saeng zorqv faix ziangh hoc nor se maaih ziex dauh naaiv se laengz zingh oc, aengx caux dauh dangc luangh nor fai laengz zingh Ziouv camv, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo se laengz zingh meih oc, laengz zingh meih camv. Bienh daaih gueix ninh gorngv fin-saeng aac, koi hlo, o, haih doqc, laaih haih doqc fai, laaih mangc gaax laaih haih doqc fai. Haih doqc duqv zuiz. Zorqv entire screen yaac mv zeiz, share wuov yie nyei window, yie mv buatc yie nyei norm PowerPoint, yie koi jienv nyei zanc mv buatc aqv. Fin-saeng koi jienv nyei fai? Fin-saeng zorqv fin-saeng nyei PowerPoint, se gorngv fin-saeng koi jienv nor fin-saeng guon ndaangc, guon PowerPoint ndaangc oc. Guon PowerPoint ndaangc liuz naaiv fin-saeng mingh naaiv plus, wuov slide. Mv buatc norm, gorqv-kaeqv mv buatc norm slide nyei. You have no slides. Ndau wuov njiec ga'ndiev ndau wuov maaih meih your computer wuov fai, njiec naaiv fai? Ok. Gaax slide, your computer. Liuz gorngv upload file wuov. Upload file oc. Hnangv nor liuz mingh lorqc. Siang-za'eix oc, mienh muoz doic aac, naaiv mienh muoz, yie mbuo naaiv benx siang-za'eix, naaiv benx siang ga'naaiv yaac kouv longc orqc. Janx zoux daaih bun longc nor, mbuo se zorqv daaih longc nor. Mv hnangv zinh ndaangc, zinh ndaangc yie mbuo longc nduov wuov, yie mbuo longc Zoom orqc, longc Zoom yietc daaih yie norm dorngx ih zanc naaiv se mv zuqc longc Zoom aqv. Longc norm ninh gauh mbienc dien yaac ninh yaac cuotv yaac gauh, hnangv jangx gorngv mv geu gauh nqaengc fai lorqc, mv baac ninh gauh hungh hec deix. Yie haaix norm dorngx cuotv duqv mv zuqc naaic yie mbuo. O, cuotv loh, cuotv haaix loh, longx haaix loh. Buangv yaac, haaix zanc jangx fin-saeng load faaux dorngc norm dorngx beiv. Ok, mv nzunc naaiv yie oix zuqc mingh. Miev loh, fin-saeng gunv bieqc miev loh. Mingh wuov setting fai mingh wuov plus. Ninh mv bun wuov option yie koi, ok, mangc gaax. Ok. Gorqv-kaeqv buatc aqv orqc, mv nzunc cuotv daaih fai? Gorqv-kaeqv aac, laai aac, buatc nyei fai? Mv haiz mbuo mi'aqv. Fin-saeng buatc nyei, buatc nyei, yie caux a'laaix cuotv ndaangc mingh, buatc nyei, buatc nqaengc nyei oc, fin-saeng. Ok, laengz zingh mienh muoz. Nduov wuov yie mbuo tiuv janx nyei siang-za'eix daaih nor, zoux mv gaengh liouc. Nduov wuov sopv deix mingh. Tov guangc zuiz bun oc. Muangx nyei mienh, mangc nyei mienh, tov guangc zuiz bun. Hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv nduov wuov liouc deix nor, mv nangc nduov wuov longc ziangh hoc, mv guangc ziangh hoc camv yiem naaiv. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo ih muonz mbuo mangc nyei hoc dauh se aengx borqv jienv dongh yie jiez gorn taan mbuox mbuo, mv buonv sou se heuc Hmuangv Doic Wangc Siangx Ndiouh. Liuz mbuo mangc da'yietv diuh ndiouh se benx sienx fim ndongc haaix longc jienv. Liuz bieqc da'nyeic diuh ndiouh, ih muonz mbuo oix mangc taux hnamv caux taaih, hnamv caux taaih. Dongh naaiv ndau wuov nyei bun mbuo buatc taux gorngv siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Da'yietv diuh mbuo mangc taux se sienx fim nyei gorn-ndoqv, sienx fim nyei yietc nyeic, sienx fim nyei mou zeiv ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Yiem yie duqv zaah duqv samx mangc daaih se gorngv haaix norm hmuangv doic maaih maiv nzoih mv deix siec diuh ndiouh nor, gengh zengv aqc nyei, aqc bun ninh mbuo yiem ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc, aqc yiem ninh mbuo liuc leiz gong-bou, aqc yiem ninh mbuo buoqc zaangc, aqc yiem ninh mbuo yiem lamz nyei jauv, aqc yiem ziex nyungc gengh camv haic. Mbuo duqv mangc taux sienx fim ndongc haaix longc jienv bun mbuo liuz, ih muonz mbuo yaac mv maaih ziangh hoc aengx mingh nzamc taux naaic aqv. Da'nyeic diuh ndiouh se mangc taux hnamv caux taaih. Dongh mv diuh ndiouh naaiv, mbuo oix mangc muonc ih muonz liuz yaac mv haih mingh mv duqv nzengc lorqc, weic zuqc ninh maaih camv haic. Ndau wuov nyei, cuotv liuz naaiv mbuo aengx maaih camv nyungc nyei oix zuqc gorngv, mv baac mbuo juangc jienv mangc naaiv da'nyeic diuh ndiouh ndaangc. Hnamv caux taaih ndongc haaix longc jienv bun mbuo yiem dorng jaa nyei jauv. Hnamv caux taaih yiem mbuo i hmuangv nyei maengc. Mbuo gorngv taux nyei jauv-louc se benx ih muonz se benx jiez gorn nyei waac. Dorh mbuo mangc taux hnamv nyei eix leiz. Bieqc wuov norm leiz-baaix nor mbuo aengx haih mangc taux Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux auv, hatc taux auv oix zuqc zoux nyei gong. Liuz jiex mingh mbuo aengx mangc taux nqox, Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo fai hatc taux nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Mbuo hungh hec nyei gorngv, hnamv joux waac hungh hec gau, yiem jienv mbuo nyei ndau wuov mbietc gorn, yiem jienv mbuo nyei nzuqc meix. Haaix zanc mbuo yaac hungh hec nyei gorngv nyei, ndau wuov nyei, mv baac maiv hungh hec nyei zoux. Yietc joux waac hungh hec haic bun mbuo gorngv, mv baac maiv hungh hec bun mbuo zoux se dongh hnamv joux waac. Ndaangc mbuo jiez gorn yie dorh mbuo daaih maaih i joux ndau wuov nyei waac naaic bun mbuo oc. Hnamv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux lungh ndiev mienh? Dongh hnamv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo lungh ndiev mienh? Tov zuiz, mbuo ih jaax hnoi baamh mienh tiuv baamh mienh cuotv za'eix daaih, janx waac gorngv definition fai porv mengh. Porv mengh taux hnamv joux waac ba'laqc nzaanx jiex ndaangc. Ba'laqc nzaanx jiex ndaangc yaac ba'laqc pioux dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih nyei yietc nyeic, Tin-Hungh mbenc daaih nyei mou zeiv pioux camv haic aqv. Dongh gorngv taux hnamv joux waac mv hiuv duqv ganh norm guoqv, lengc jeiv nyei yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih guai haic nyei Janx, mbuo corc gorngv yiem ndau wuov zoux hlo jiex nyei yietc norm deic-bung, dongh wuov domh bieiv wuov dauh, Meiv Guoqv nyei waac heuc president. Zinh ndaangc nor mbuo maaih hungh diex, ih zanc nor mbuo mv maaih hungh diex. Ndau wuov nyei mv baac yietc norm deic-bung maaih yietc dauh domh bieiv, dongh wuov mbuo funx gorngv ninh maaih qaqv maaih lingc camv jiex wuov. Yiem naaic jiez gorn njiec taux ziex yiemc hungh jaa, ziex yiemc jien-fouv, ziex yiemc gong-mienh, njiec leiz, paaiv leiz, benx leiz, caengx leiz, nziang leiz, donv leiz nyei mienh, yiem naaic njiec jienv taux mbuo pou-tong baeqc fingx mienh. Dongh hnamv joux waac duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung duqv tiuv mi'aqv. Duqv tiuv mingh yaac duqv ndau wuov pioux go haic aqv. Dongh gorngv hmuangv doic, hnamv joux waac zoux bun hmuangv doic nyei fangx zeiv tiuv, zoux bun hmuangv doic nyei mou zeiv tiuv. Ninh mbuo gorngv ndau wuov hnamv, mbuo oix zuqc hnamv doic, dorh hnamv doic caux hnamv mienh, hnamv doic caux hnamv mienh. Liuz aeqv, longc cuotv jangv nyei, longc cuotv jangv nyei taux lengc jeiv nyei dorng jaa nyei jauv. Maaih leiz hatc jienv gorngv, m'jangc hnamv m'jangc benx i hmuangv, m'sieqv hnamv m'sieqv benx i hmuangv. Mbuo buatc mv joux waac naaiv gengh mv zeiz hungh hec nyei gorngv, yaac mv zeiz hungh hec nyei zoux. Zien-zien ninh benx ndau wuov gorn-ndoqv bun taux mbuo ceix jaa ceix hmuangv doic. Weic hnangv nor yie cingx daaih gorngv taux hnamv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv zeiz daan mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv zungv buatc hnamv nyei jauv mv fih hnangv mi'aqv. Dongh hnamv joux waac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv buatc mv fih hnangv mi'aqv. Maaih deix ninh mbuo tiuv fai bungx lorz fai bungx hei njiec taux hnamv nyei jauv, ndau wuov nyei nyungc-nyungc oix zuqc zipv, nyungc-nyungc sienx fim nyei jauv oix zuqc zipv mbuo hnamv ninh mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo. Mv zeiz hnangv naaic aqv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic maaih gapv-jaaix nyei. Nyungc baav naaic mbuo hnamv duqv nyei, mv baac nyungc baav naaic mbuo mv haih hnamv, weic zuqc hnamv daaih bouc mbuo benx zuiz. Mbuo maiv bieqc hnyouv longx, mbuo maiv samx longx nor, mbuo dorh hnamv joux waac daaih longc dorngc, longc go, longc pioux, longc piatv haic camv haic. Jiex daaih da'nyeic joux waac-corngh, hnamv maaih haaix nyungc eix leiz yiem dorng jaa nyei jauv? Hnamv maaih haaix nyungc eix leiz yiem dorng jaa nyei jauv? Da'yietv joux waac naaic se benx jangv nyei, benx pou-tong nyei naaic. Hnamv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo lungh ndiev mienh? Mbuo oix gorngv muonc taux lungh ndiev mienh hnangv haaix nor longc hnamv, hnangv haaix nor funx hnamv nor, mbuo zungv zuqc longc ziangh hoc camv nyei dorh daaih caeqv muonc gorngv taux mv joux waac, mv baac mbuo mv maaih deix ziangh hoc gorngv muonc taux naaic aqv. Mbuo cou-cou nor gorngv deix bun mbuo hnamv jienv ndaangc. Liuz hnamv maaih haaix nyungc eix leiz yiem dorng jaa nyei jauv? Baamh mienh bieqc dorngc hnyouv taux naaiv joux waac duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Baamh mienh bieqc dorngc hnyouv taux hnamv nyei eix leiz, hnamv nyei nyungc zeiv duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Bun mbuo cingx daaih zoux cuotv ziex nyungc maiv horpc maiv puix nyei nyungc zeiv, maiv horpc maiv puix nyei maengc yiem mv norm baamh gen weic mbuo gengh bieqc dorngc hnyouv taux hnamv joux waac. Mbuo oix ndau wuov nyei gorngv mangc muonc taux hnamv nyei eix leiz, zungv oix zuqc longc camv baan camv nzunc nyei gorngv. Mv baac mbuo ndau wuov nyei mv haih mingh duqv ndongc naaic muonc, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc mv gaux mbuo longc. Baamh mienh nyei hnamv se hnangv haaix nor? Baamh mienh nyei hnamv pou-tong se oix duqv zipv bieqc, oix duqv zipv bieqc, douh mbuo ganh duqv gauh longx ganh dauh. Haaix dauh yaac hnangv naaic, oix duqv zipv bieqc, oix bun mbuo duqv gauh longx, oix bun mbuo duqv gauh camv, oix bun mbuo duqv gauh mbienc gauh hungh hec ganh dauh. Liuz aeqv, mbuo duqv ndongc haaix camv yaac mv gaux. Hnamv naaic mbuo duqv ndongc haaix camv yaac mv gaux. Hnamv naaic ninh oix zuqc longc duqv horpc, oix zuqc maaih bouc nyei. Se gorngv hnamv ninh ba'laqc camv jiex ndaangc nor, ninh ziouc zoux waaic wuov laanh mienh. Beiv hnangv ndie, ndie naaic, ndie-sai fai mbuo ganh mingh maaiz daaih nyei ndie, mbuo nyanc duqv horpc. Meih mv nyanc camv jiex ndaangc nor, ninh tengx duqv meih longx nyei. Meih mv nyanc zoqc jiex ndaangc, ninh tengx duqv meih horpc nyei. Meih nyanc ba'laqc zoqc haic yaac maiv tengx meih. Meih ba'laqc nyanc camv haic nquin meih, haih zoux hoic meih. Hnamv oix zuqc maaih bouc. Hnamv ba'laqc camv jiex ndaangc zoux bun mienh butv cuotv nzaeng-buang nyei hnyouv, zoux bun mienh butv cuotv nzaeng-buang nyei baengc. Hnangv Meiv Guoqv nyei waac heuc jealousy. Ba'laqc hnamv haaix nyungc camv jiex ndaangc, za'naaic zoux bun mienh ndau wuov nyei maaih nzaeng nyei jauv, maaih ndau wuov nyei douh ganh nyei jauv mi'aqv. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, i hmuangv gu'nyuoz naaic hnamv, se gorngv nqox hnamv auv jiex ndaangc, nqox hnamv auv jiex ndaangc fai auv hnamv nqox camv jiex ndaangc, ninh ziouc maaih sic mi'aqv. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox duqv nyei, mv baac mbuo hnamv camv jiex ndaangc nor, zoux bun mbuo za'naaic maiv bungx laangc hnyouv. Ninh mingh haaix yiem lengh deix mbuo yaac maiv bungx hnyouv ninh aqv. ndo wuov mbuo hnamv gau ninh, haaix zanc yaac oix buatc jienv ninh, haaix zanc yaac oix nitv jienv ninh. Ndo wuov nyei bun ninh mingh lengh deix yaac mv duqv, mingh zoux gong lengh deix yaac mv duqv, mingh zoux leiz-baaix lengh deix yaac mv duqv, mingh haaix ndau lengh deix yaac mv duqv. Hnyouv ndo wuov nyei daaih kungx nzauh heix nzauh heix jienv. Hnangv naaic, hnamv se hnangv ndie nor, gorngv mbuo nyanc duqv horpc bouc, ninh ziouc longx gau bun mbuo. Ba'laqc camv jiex ndaangc ninh maiv longx, ba'laqc zoqc jiex ndaangc ninh maiv longx. Weic hnangv nor mbuo, yie cingx daaih gorngv mbuo pou-tong mbuo baamh mienh longc hnamv dorngc duqv 2000 lengh hnyangx aqv, weic zuqc yiem zeix lungh zeix ndau daaih taux ih zanc. Nor mbuo aengx mangc borqv jienv mingh. Porv mengh deix, ih muonz nyei waac se gauh camv se jiez gorn waac benx porv mengh nyei waac, mv gaengh duqv bieqc ndo taux auv nyei buonc fai bieqc ndo taux nqox nyei buonc, mv baac benx jiez gorn nyei waac. Longc jienv nyei mbuo zuqc bieqc hnyouv taux jiez gorn nyei waac. Yiem mbuo cuotv seix daaih, naaiv gorngv taux mbuo baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei eix leiz, gorngv taux hnamv nyei jauv. Yiem mbuo cuotv seix daaih, mbuo oix duqv maa nyei hnamv, haiz maa nyei qiex caux oix maa hlorpv jienv mbuo. Yietv cuotv seix daaih hnangv, mbuo baamh mienh yiem benx gu'nguaaz-siqv hnangv zungv oix duqv zipv hnamv, oix duqv zipv hnamv. Oix maa zanc-zanc hlorpv jienv mbuo, piun jienv mbuo, qam jienv mbuo. Aeqv, mbuo mv jangx taux bun nzuonx maa, mv baac kungx oix duqv zipv bieqc, duqv zipv bieqc, duqv zipv bieqc. Se gorngv maaih ndo wuov camv dauh ndo wuov muoz-doic maaih camv muoz, mbuo yaac oix domh mienh hnamv mbuo gauh camv mbuo nyei gorx, hnamv mbuo gauh camv mbuo nyei youz, hnamv mbuo gauh camv mbuo nyei nauz, mbuo nyei nziex. Naaiv aqv, mbuo zuiz nyei hnyouv, zuiz nyei eix daaih yiem jienv mbuo nyei nziaamv-saqv, yiem cuotv seix daaih hnangv nor, ndo wuov maaih naaiv nyungc eix leiz daaih. Mbuo cuotv seix daaih nyei ziangh hoc mbuo nyiemv. Nyiemv weic haaix diuc? Nyiemv oix duqv mienh nyei hnamv, nyiemv oix duqv maa nyei hnamv, nyiemv oix duqv ganh dauh nyei hnamv, oix duqv mienh hlorpv mbuo, piun mbuo, beu goux mbuo, mbienx mbuo caux zorng-mbenc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei gu'nguaaz-siqv ninh daaih kungx ngauh ngauh, nauc nauc nyei heuc oix maa mbenc bun, mbenc bun, mbenc bun, mbenc bun. Suangx beu ndorn tengx yie yienc, ndo wuov yie hnyouv sie uix yie, ndo wuov nyei juangv namx, yie haiz mv kuh yiem, nyiemv, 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 oix duqv domh mienh mbenc bun, oix duqv mienh mbenc bun, mbenc bun mbuo, mbenc bun mbuo. Hnangv naaic mbuo yietv cuotv seix daaih mouz dauh mienh zungv oix douh ganh duqv longx. Haaix zanc mbuo mv duqv longx, mv duqv buangv hnyouv nor, mbuo nyiemv, mbuo nauc, mbuo butv qiex. Faix nyei ziangh hoc mbuo nyiemv nauc heuc domh mienh liuc leiz bun mbuo. Aeqv, duqv mbuo hlo gox daaih nor, mbuo butv qiex. Mbuo dorh butv qiex nyei jauv daaih hinc maiv buangv hnyouv. Yiem i hmuangv gu'nyuoz aqv, meih mv buangv hnyouv, yie mv buangv hnyouv, meih butv qiex. Caux mienh muoz doic, njaaux doic, ziex nyungc, mbuo mv duqv zipv hnamv gaux fai mbuo mv duqv buangv hnyouv, mbuo butv qiex, maiv mbuoqc qiex. Zoux yiem ga'nyiec zoux nyei beih hinc yiem gu'nyuoz hnyouv, mbuo mv duqv gaux, mv duqv buangv nyei jauv. Mbuo kungx oix mienh zoux longx bun mbuo hnangv. Oix domh mienh zanc-zanc zoux longx bun mbuo. Dongh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo gengh maiv hnamv taux oix zuqc korv-lienh deix maa, oix zuqc korv-lienh deix die, bun ziangh hoc maa fai die hitv deix kuonx, maiv hnamv taux naaic. Kungx oix bun mbuo duqv longx, oix mbuo duqv zipv bieqc, duqv zipv bieqc. Mv norm eix leiz ninh daaih gunv jienv mbuo. Taux mbuo benx hlo, mbuo hlo daaih dorng jaa nyei ziangh hoc, gauh camv yiem dorng jaa nyei jauv, auv oix nqox zoux bun ninh gauh camv, nqox oix auv zoux bun ninh gauh camv, mbuo haih zoux cuotv bun mbuo nyei cai-doix. Naaiv daaih benx mbuo nyei eix leiz, benx mbuo nyei fiem-fingx. Hnangv nor mbuo aengx mangc jienv mingh ndo wuov zien hnamv nyei eix leiz. Zien hnamv nyei eix leiz se haaix nyungc? Maaih mienh haiz yie gorngv waac-puix, ndo wuov, hnamv se haaix nyungc, hnamv se haaix nyungc, hnamv se mv zeiz haaix nyungc, hnamv se mv zeiz haaix nyungc. Yie yaac duqv gorngv benx waac-puix, gorngv daaih ndaauv nyei, maaih camv nyungc beiv jienv nyei, mv baac gorngv duqv nzoih nyei fai? Gorngv mv nzoih lorqc, corc maaih camv gau. Ih muonz mbuo yaac mangc diqv dien yiem naaiv. Taux zien hnamv nyei eix leiz se haaix nyungc? Zien hnamv se oix bun mienh duqv gauh longx mbuo. Mv maaih ndo wuov haaix buonv sou, ndo wuov porv mengh sou, dimv nzaangc sou, ndo wuov nyei gorngv taux mv joux waac. Zien-zien hnamv nyei eix leiz naaic ninh dongh naaiv. Zien hnamv, mbuo hnamv haaix dauh, mbuo oix bun wuov dauh duqv gauh longx mbuo. Dongh norm dorngx naaiv mbuo baamh mienh zoux mv duqv. Mbuo hnamv haaix dauh, mbuo horpc zuqc bun wuov dauh duqv gauh longx mbuo, mv baac mv zeiz ni, mbuo mv haih zoux mv duqv ni. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc taux norm nyungc zeiv fai norm eix leiz oc. Zien hnamv se oix bun dongh mbuo hnamv wuov dauh duqv gauh longx mbuo, gauh yaauc mbuo, gauh nzueic mbuo. Haaix nyungc kuv oix bun ninh nyanc ndaangc, haaix nyungc kuh yiem bun ninh, haaix norm ei kuh zueiz bun ninh zueiz. Dongh naaiv norm eix leiz, norm ndo wuov nyungc zeiv naaiv mbuo gengh mv haih zoux mv duqv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux zien hnamv nor, mbuo ziouc oix lorz qangx zoux longx bun dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh. Liuz aeqv, se gorngv dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh yaac bieqc hnyouv fih hnangv nyei, ninh yaac oix zoux longx bun mbuo, mbuo yaac zoux longx bun ninh, lomh nzoih ziouc ceix cuotv ndo wuov yietc nyungc siang haic nyei za'eix, siang haic nyei mueix. Liuz aeqv, yiem naaic doix mienh haih maaih leih nyei fai? Maiv haih maaih leih jaax. Ndo wuov nyei naaic doix mienh, se gorngv nqox bieqc hnyouv gorngv ninh hnamv ninh nyei auv, ninh oix zoux bun ninh auv duqv gauh longx ninh. Auv yaac bieqc hnyouv taux gorngv, yie hnamv nqox, yie oix bun nqox duqv gauh longx yie. Hnangv naaic i hmuangv gu'nyuoz haih maaih mborqv jaax nyei fai? Mborqv jaax nyei jauv, meih duih bu'juonh yie yaac mun, yie duih bu'juonh meih yaac mun, liuz mbuo mv oix zoux hnangv nor aqv. Weic zuqc yie hnamv meih, yie oix bun meih duqv gauh longx yie. Hnangv haaix nor mv horpc doic yaac baac yie mv haih mborqv meih. Hnangv haaix nor mv horpc doic yaac baac yie mv haih guangc meih. Hnangv haaix nor mv horpc doic yaac baac yie mv haih leih meih. I hmuangv ndongc haaix daaih maaih dorngx fih nzaeng fih saengx nyei. Mv baac weic mbuo hnamv doic nyei jauv maiv haih bun mbuo zoux mun doic taux bouc gorngv siangx maiv haih juangc jienv yiem, maiv haih dorng jaa mingh aqv. Sueih binc meih oix mingh haaix mingh, yie oix mingh haaix mingh, oix longc haaix dauh longc, oix gan haaix dauh gan, yie mingh haaix mingh. Mbuo bieqc dorngh hnyouv joux waac ndo daaih lauh ndaauv daaih bun mbuo ih jaax hnoi maaih guangc doic. Nzaeng nyei jauv maaih ziangx, ndongc haaix zungv maaih, weic zuqc mbuo benx baamh mienh, maaih dorngx buatc mv fih hnangv maaih nyei. Mv baac maiv haih taux bouc gorngv guangc doic fai ndo wuov nyei pienx doic ni. Se gorngv mbuo hnamv doic liuz, meih fungc mingh pienx ninh, ninh maiv yiem, ninh butv baengc daaih, ninh nyei buonv-sin maiv henv, ninh buonv-sin maiv wangc siangx daaih maaih nyei. Mv baac meih maiv haih mingh bueix ganh dauh weic zuqc ninh nyei buonv-sin maiv wangc siangx caux meih, fai ninh butv ga'qiex bun meih. Se gorngv meih hnamv ninh, longc noic bun ninh, tengx ninh aengx haih duqv longx daaih. Ninh hnamv meih fih hnangv nyei. Liuz hienx doic nyei jauv maiv maaih aqv. Yie mv haih pienx meih, meih yaac mv haih pienx yie aqv. Liuz yie yaac mv maaih hnyouv, ndo wuov hnyouv haih zoux mun meih, meih yaac mv maaih hnyouv zoux mun yie aqv. Dongh norm dorngx mienh muoz-doic dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh. Se gorngv mbuo lungh ndiev mienh bieqc hnyouv norm dorngx hnangv tengx mbuo zorc mbuo nyei hmuangv doic nyei sic, zorc hmuangv doic la'nyauv nyei jauv camv gau. Yietc zei maaih baengc, yietc zei i hmuangv hnyouv nitv doic gauh fatv, sin nitv doic gauh fatv, weic zuqc meih maaih korv-lienh bun yie, yie maaih korv-lienh bun meih. Mv zeiz mangc jienv wuov dauh ndo wuov, ih zanc ih jaax hnoi maaih deix ndo wuov auv mingh bueix yiem ndie-sai biauv, nqox ziouc ndo wuov nyei mangc daaih naaiv mv siaaux aqv, gaanv jienv mingh lorz ganh dauh aqv. Maaih deix nqox mingh bueix yiem ndie-sai biauv butv baengh-ngaix daaih, ndo wuov nyei ndie-sai gorngv longx nyei, haih longx nyei mv baac oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei. Maaih deix auv zuov mv duqv aqv. Hnangv naaic oix zuqc zuov ninh ndongc haaix lauh cingx daaih cuotv ndie-sai biauv. Yie qiemx zuqc m'jangc dorn, yie qiemx zuqc tengx, qiemx zuqc ziex nyungc. Nqox bueix jienv yiem ndie-sai biauv mv baac mingh lorz ganh dauh aqv. Mbuo ih jaax hnoi maaih hnangv nor. Ndo wuov saauv duqv muonc nor gengh maaih camv haic. Naaiv nyungc hnamv se mv zeiz yiem baamh gen, dongh jangx yie gorngv wuov, mbuo hnamv haaix dauh mbuo oix bun wuov dauh duqv gauh longx mbuo wuov. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz yiem baamh gen. Baamh gen nyei mv maaih haaix norm dorngx maaic, mv maaih haaix norm dorngx ceix duqv, mv maaih haaix norm dorngx mbenc duqv, mv maaih haaix norm hei, mv maaih haaix norm poux, maaih naaiv nyungc hnamv bun mbuo baamh mienh. Kungx yiem tin-dorngh bun njiec, kungx yiem tin-dorngh juix njiec bun mbuo baamh mienh hnangv. Naaiv norm baamh gen za'gengh ndo wuov qiemx zuqc haic naaiv nyungc nyei hnamv bun mbuo. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc taux ndo wuov i ziex yiemc Ging-Sou. bun mbuo bieqc hnyouv taux dongh jangx yie gorngv, zien hnamv se mv zeiz yiem naaiv norm baamh gen zeix cuotv daaih, mbenc cuotv daaih, mv baac se benx yiem ndau wuov nyei tin-dorngh juix njiec bun mbuo benx jaaix haic nyei cong-mengh waac. Jaaix haic nyei cong-mengh waac. Mbuo mangc Cong-Mengh Sou da'3 zaang 13 caux 15, nangh nangv nor oc, Ging-Sou gorngv, duqv cong-mengh, yie ndau wuov an jienv mbu'ndongx wuov gorngv, duqv zien hnamv, duqv cong-mengh, yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh. Duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. Duqv zien hnamv yiem Tin-Hungh. Cong-mengh se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo daaih, Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Tin-Hungh yiem gu'nguaaic ndau wuov mangc, kungx mangc njiec mbuo lungh ndiev mienh hnangv fai? Mangc wuov dauh mangc wuov dauh, buatc naaiv buatc wuonv hnangv fai? Tin-Hungh mv zoux yietc nyungc fai? Maiv zeiz. Hnamv, dangh mbuo aengx ndau wuov aengx gorngv gauh, aengx gauh gauh muonc deix. Hnamv naaic maaih ndau wuov nyei yietc nyungc ndo haic nyei qaqv, ndo haic nyei nzungh, dongh wuov zoux bun Tin-Hungh maiv haih kungx bungx m'zing mangc mbuo lungh ndiev mienh camv gau, ndau wuov waaic gau. Liuz meih zoux hoic yie, yie zoux hoic meih, meih henv meih zorqv yie nyei maengc, yie henv yie zorqv meih nyei maengc. Tin-Hungh maiv haih hnangv nor zoux, weic ninh hnamv gau mbuo, Tin-Hungh njiec daaih caux mbuo yiem. Hnangv naaic, hnamv naaic gengh ndau wuov maaih ndo haic, maaih hniev haic, maaih wuonv haic nyei qaqv cui mienh zoux kuv sic. Yiem naaiv mbuo aengx borqv jienv mingh, aengx jiez gorn nzunc maah. Duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc, weic zuqc duqv cong-mengh nyei ndaauh-dauh se gauh longx jiex nyaanh. Ninh duqv nyei leic gauh longx jiex jiem. Cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mbuo oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. Naaiv aqv, cong-mengh. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei cien caux mbuo baamh mienh, haaix nyungc benx gorn-ndoqv? Hnamv. Tin-Hungh ndongc naaiv zoux longx bun mbuo lungh ndiev mienh weic haaix diuc? Weic ninh hnamv. Tin-Hungh oix zuqc ndau wuov siev ninh ganh nyei maengc njiec baamh gen daaih caux mbuo yiem la'hlopv jiex, waaic jiex, kouv jiex. Yesu cuotv seix mv zeiz yiem longx jiex nyei ndie-biauv, yiem waaic jiex nyei dorngx, zueiz jiex nyei dorngx, la'hlopv jiex nyei dorngx, nqemh zaanh nqemh zengc nyei dorngx. Zoux hnyouv oix zuqc hnangv nor zoux, weic ninh hnamv mbuo. Hnamv bun Tin-Hungh oix zuqc siouc kouv yiem Yesu daaih cuotv seix taux setv mueiz zuqc ding daic. Hnamv maaih nyei mv nyungc qaqv naaiv, dongh wuov mbuo baamh mienh gengh mv bieqc hnyouv yietc deix. Mbuo baamh mienh gengh aqc duqv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo lungh ndiev mienh. Yiem mv deix buo yiemc Ging-Sou maaih buo norm nyungc zeiv fai buo norm longc jienv haic nyei fangx zeiv bun mbuo mangc. Da'yietv, Tin-Hungh nyei hnamv, zien hnamv se benx cong-mengh waac. Cong-mengh waac fai Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo se ndongc haaix jaaix, ndongc haaix maaih jaax-zin. Da'yietv, gauh longx jiex nyaanh. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz, meih oix njiec mungv zoux gong weic bietv zinh bietv nyaanh, yie oix zoux gong weic bietv zinh bietv nyaanh. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz mingh zoux gong kouv weic mbuo bietv zinh bietv nyaanh daaih yungz mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, qiemx zuqc dorngx yiem, qiemx zuqc lui-houx zuqv, qiemx zuqc ziex nyungc ziex nyungc, qiemx zuqc zinh mingh doqc sou, mingh zorc baengc ziex nyungc nyei, mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh. Mv baac Ging-Sou gorngv hnangv nor, Tin-Hungh nyei hnamv naaic gauh longx jiex nyaanh. Jiex mingh da'nyeic norm fangx zeiv, duqv leiz gauh longx jiex jiem. Da'yietv, gauh longx jiex nyaanh. Da'nyeic, duqv leiz gauh longx jiex jiem. Duqv leiz naaic, nyaanh se duqv mbuox wuov hnangv, mv baac leiz naaic ninh aengx camv jienv camv jienv faaux, maaih ndau dauh camv jienv camv jienv faaux, caux zeiz aengx duqv leiz gauh camv jiex jiem. Mv daan naaic hnangv, da'faam, gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Yiem lungh ndiev mbuo funx gorngv la'bieiv-jaaix se benx jaaix haic aqv. Meiv Guoqv nyei waac heuc diamond. Yiem lungh ndiev mbuo jaaix jiex nyei ga'naaiv se daaih la'bieiv-jaaix. Mv baac haaix dauh duqv Tin-Hungh nyei hnamv, haaix dauh duqv cong-mengh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv nyei za'gengh ndau wuov maiv lamh dorngx beiv aqv. Duqv longx nyei jauv maiv lamh dorngx beiv aqv. Gauh longx jiex nyaanh, aengx gauh duqv leic camv jiex jiem, liuz aengx gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix, mv maaih haaix nyungc aengx gauh maaih jaax-zinh naaiv aqv, yiem mv norm baamh gen aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo duqv zipv daaih, mbuo haih longc, mbuo haih bieqc hnyouv nor, za'gengh tengx duqv mbuo longx haic, tengx duqv mbuo camv haic. Mbuo yaac maiv korv-fiqv mv norm baamh gen nyei haaix nyungc aqv. Mbuo mv caa zuqc haaix nyungc aqv. Tin-Hungh bun mbuo nyei nzoih gau camv jiex ndaangc dongh wuov mbuo ziqc duqv puix duqv nyei. Liuz mbuo aengx buatc taux Tin-Hungh hinc hnamv yiem, jang yie gorngv wuov, ninh nyei Dorn, yiem ninh ganh nyei, ndo wuov nyei ndoqc Dorn, yiem Yo^han da'3 zaang 16 caux 17 yiemc, mbuo Giduc mienh gauh camv hiuv naaiv yiemc Ging-Sou, buih naaiv yiemc Ging-Sou, nzamc naaiv yiemc Ging-Sou, hiuv duqv longx gau. Mbuo yie gorngv taux gorngv, o, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc naaic, dauh dauh, aav lamh deix dauh dauh horpc zuqc jangx duqv nzengc aqv. Aav lamh deix dauh dauh horpc zuqc hiuv nzengc aqv. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh haaix dauh corc zeiz mv gaengh jangx mv duqv ndo wuov Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, naaiv benx da'yietv nyungc meih oix zuqc jangx, oix zuqc buih, da'yietv yiemc Ging-Sou oix zuqc jangx, oix zuqc buih. Mbuo hiuv nyei, yie dorh mbuo daaih gaanv jienv mangc dangh, mangc gaax Tin-Hungh hnamv mbuo liuz aeqv, maaih haaix nyungc benx cuotv. Se gorngv mbuo hnamv mienh aeqv, oix zuqc maaih nyungc baav benx cuotv. Meih hnamv meih nyei auv, oix zuqc maaih nyungc baav benx cuotv. Meih hnamv meih nyei nqox, oix zuqc maaih nyungc baav benx cuotv. Meih hnamv meih nyei dorn, hnamv meih nyei fu'jueiv, fu'jueiv hnamv domh mienh diex maac, oix zuqc maaih nyungc baav benx cuotv. Mv zeiz kungx gorngv cuotv yiem nzuih, gorngv ndongc haaix maac, gorngv ndongc haaix gaam, mv baac mv maaih yietc nyungc benx cuotv naaic. Baeqc baeqc gorngv hnangv, gorngv daaih bun nziaaux buonc hnangv, mv maaih eix leiz. Mbuo mangc gaax, hnamv naaic ninh mv zeiz kungx gorngv cuotv hnangv. Hnamv naaic ninh cui mienh zoux cuotv nyei sic. Dongh gorngv hnamv joux waac naaiv ninh cui mienh zoux cuotv nyei sic. Mbuo mangc oc. 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ziangx naaic nyei fai? Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, ziangx mbuo naaic nyei fai? Mv ziangx. Se gorngv maaih Meiv-Guoqv nyei waac naaic gorngv period. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, period. An jienv wuov hnangv, mv gorngv mingh aqv. Hnangv nor naaic, mv maaih haaix nyungc cuotv aqv, mv baac mv zeiz. Aengx borqv jienv mingh, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx, o, mv nzunc aqv, dongh wuov Meiv-Guoqv nyei waac heuc action, cuotv aqv, zoux gong aqv, maaih nyungc baav mbeux cuotv daaih aqv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx hnangv haaix nor zoux, zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Hnamv za'naaic zoux bun Tin-Hungh maiv haih yiem dingc gu'nguaaic tin-dorngh mangc njiec lungh ndiev mienh, buatc lungh ndiev mienh waaic, lungh ndiev mienh siouc kouv, lungh ndiev mienh doh naanc, lungh ndiev mienh maaih zuiz buangv nzengc, aapv eix buangv nzengc bun mbuo daaih mangc ninh mbuo borngz jaax. Hnangv wuov ih jaax hnoi yie mangc yiem Janx-Zei Guoqv, buatc ndo wuov Janx-Ba'miuh, mbuo mienh njiec mv zoux Janx-Ba'miuh, mingh yungz ngongh. Yungz ngongh daaih liuz aeqv, ndo wuov nyei mienh camv ndutc ndutc nyei weih gormx, ndo wuov nyei bungx ngongh cuotv daaih zong jaax, bungx ngongh cuotv daaih ndo wuov nyei borngz jaax, meih hlemx yie, yie hlemx meih. Ndo wuov mbuo yiem ga'hlen nyei mienh aeqv, qaqv souv jienv mangc aengx dorh, aengx ndouv zinh aqv. Yie ndo wuov nyei, yie cai gorngv mv dauh hingh, yie longc gorngv mv dauh hingh liuz ndouv benx ndouv zinh nyei jauv. Maaih deix mbuo dorh jai daaih borngz jaax, maaih deix mbuo dorh juv daaih borngz jaax. Maaih deix zinh ndaangc yiem loz Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh mbuo dorh mienh daaih ndo wuov nyei hungh diex, ndo wuov mbenc mienh camv daaih zueiz buangv nzengc liuz aeqv, heuc mienh nanv jienv nzuqc ndaauv, meih hngaqv yie hngaqv meih, mangc gaax haaix dauh hngaqv duqv henv. Mbuo baamh mienh waaic haic, zoux sic waaic haic. Mbuo oix douh ganh duqv maaih ndo wuov nyei orn-lorqc hnyouv, oix douh ganh duqv maaih ndo wuov nyei nauc nyitc nyei jauv, aeqv, mingh ndo wuov dorh saeng-kuv daaih borngz jaax, mingh dorh mienh daaih ndo wuov nyei mborqv jaax nzueic jaax. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc nyei, ih zanc deix jauv caux zeiz yiem nyei. Ninh mbuo dangh jienv buoz-matc nzueic doic wuov, mbuo mingh cingv mangc, cingv mangc ninh mbuo nzueic doic mborqv jaax nziaamv siqv nzengc, mangc gaax haaix dauh gauh henv, haaix dauh gauh liouc. Mbuo daaih hnangv nor zoux nyei. Mbuo hnamv mienh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hnamv mienh liuz aeqv, mingh dorh nyaanh mingh, mingh cingv mangc liuz duqv mienh siou deix nyaanh daaih bun ninh mbuo aengx mborqv jaax, bun ninh mbuo aengx zoux sic gauh camv. Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh haih Yiem jienv gu'nguaaic mangc gaax mbuo baeqc fingx mienh, mangc gaax lungh ndiev mienh ndo wuov nyei, haaix dauh henv, haaix dauh mau, haaix dauh liouc haaix nyungc, bun ninh mbuo borngz jaax. Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic, mv hnangv mbuo baeqc fingx mienh, mv hnangv mbuo lungh ndiev mienh waaic, hnyouv waaic, hnyouv pien, oix douh ganh duqv longx, oix maaih nauc nyitc nyei jauv daaih dorh nyaanh mingh ceix mienh, mingh mbenc mienh daaih hnangv nor borngz jaax. Tin-Hungh hnamv mbuo maiv haih yiem mv jienv gu'nguaaic tin-dorngh. Hnamv zoux bun Tin-Hungh maiv haih baeqc baeqc nyei bun mbuo baamh mienh yiem mv norm lungh ndiev ceux lunc. Hnamv mv haih bun mbuo baamh mienh yiem lungh ndiev ndo wuov nyei hungx jienv deic nyuoqc mingh. Haaix dauh gox nzuonx seix yaac bieqc deic nyuoqc, haaix dauh gox nzuonx seix bieqc deic nyuoqc, bieqc deic nyuoqc mingh. Tin-Hungh hnamv gau mbuo, ninh maiv haih bun mbuo hnangv nor zoux. Ninh maiv haih guangc jienv bun mbuo hnangv nor zoux. Liuz aeqv, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo cingx haaix nyungc? Cingx siev maengc weic ninh, cingx siev ndo wuov m'njormh jaax weic ninh, cingx siev, cingx haaix nyungc liuz mbuo daaih borqv jienv mingh aqv. Mbuo yie gorngv cingx liuz mbuo borqv jienv mingh zoux bun mbuo nyei auv, zoux bun mbuo nyei nqox, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv, zoux bun mbuo nyei jiu-baang. Yietv taux cingx liuz mingh wuov douc, mbuo ganh borqv norm mingh, mbuo ganh fiev deix waac njiec. Maiv gunv nyei waac gorngv maaih jienv condition nyei, maaih jienv condition nyei. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo zorqv ninh nyei ndoqc Dorn bun jienv mbuo, mv baac mv zeiz dauh dauh nyiemc, mv zeiz dauh dauh nyunc oix bun Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn njoux mbuo. Cingx daaih aengx maaih porv mengh jienv mingh. Haaix dauh sienx, naaiv mv zeiz lungh ndiev dauh dauh duqv. Haaix dauh sienx, kungx dongh wuov sienx wuov deix cingx daaih duqv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Corc zeiz aengx maaih jienv ndo wuov Meiv Guoqv nyei waac condition, aengx maaih ndo wuov nyei bun mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Liuz aeqv, yiem deix mbuo ginv mbuo zoux nyei buonc mbuo duqv zipv haaix nyungc. Haaix dauh sienx wuov dauh ziouc duqv, haaix dauh maiv sienx wuov dauh ziouc piatv mi'aqv. Tin-Hungh maiv aapv mbuo, mv baac bun jienv mbuo liuz sueih mbuo ganh mingh zipv fai mv zipv. 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Hnangv nor mbuo ziouc buatc gorngv, o, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, hnamv zoux bun Tin-Hungh maiv haih yiem dingc, hnamv zoux bun Tin-Hungh maiv haih baeqc baeqc mangc jienv mbuo doh naanc, mangc jienv mbuo siouc kouv, ndo wuov nyei bun mbuo mv duqv njoux. Hnamv mv zeiz hnangv naaic. Hnamv maaih korv-lienh nyei hnyouv, hnamv cui cuotv, hnamv butv cuotv korv-lienh nyei hnyouv. Korv-lienh nyei hnyouv zoux bun Tin-Hungh maiv haih yiem dingc. Korv-lienh nyei hnyouv zoux bun mbuo baamh mienh maiv haih yiem dingc. Hnangv hnoi maiv haih yiem dingc, mbuo sung buoz cuotv mingh tengx mienh, mbuo nyei zaux jiez sin daaih mingh tengx mienh, mbuo nyei sin zaangc laengz siev mingh zoux nyungc baav longx nyei weic tengx mienh. Hnangv naaic gorngv taux hnamv nyei, wuov nyei yietc nyeic corc maaih camv gau, mv baac yie dorh i yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo mangc liuz aqv. Hlaau diqv dien, hlaau diqv dien taux hnamv cui mbuo zoux nyei gong. Hnamv cui mienh zoux kuv sic. Hnamv mv zeiz cui mienh zoux waaic sic. Diuv in ga'qiex cui mienh zoux waaic sic. Aapv eix Saadaan cui mbuo mingh zoux waaic sic. Liuz aengx gorngv taux zoux waaic sic, haaix nyungc waaic sic, mbuo zungv maiv ziangh hoc gorngv taux naaic. Se gorngv mbuo oix mangc taux gorngv ndo wuov nyei mv maaih hnamv nyei mienh cui ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, corc maaih camv gau yiem naaiv, mbuo mv gorngv taux naaiv aqv. Hnangv nor mbuo mangc taux zien hnamv, hlaau diqv dien bun mbuo mangc, zien hnamv maiv douh ganh duqv longx. Zien hnamv cui mienh zoux kuv sic. Zien hnamv zoux bun maiv haih yiem dingc. Gorngv maiv haih yiem dingc. Meih hnamv wuov dauh mienh naaic, meih mv zeiz qopv jienv buoz mangc ninh gorngv hnangv. Meih cuotv mingh tengx, ndo wuov nyei, siev qaqv, siev m'njormh jaax, siev zinh, siev nyaanh, siev camv nyungc nyei, dongh meih nyei gong-bou wuov meih hietv njiec daaih mingh tengx ninh weic zuqc meih hnamv ninh. Liuz meih haih siev duqv. Hnamv butv cuotv korv-lienh mienh nyei hnyouv. Hnamv butv cuotv korv-lienh mienh nyei hnyouv. Meih korv-lienh wuov dauh naaic, meih gengh maiv haih ndo wuov nyei bun ninh ganh zoux, dongh ninh kouv nyei ziangh hoc, qiemx zuqc nyei ziangh hoc naaic, meih ndongc haaix yaac oix mingh tengx ninh, oix mingh njoux ninh. Ninh ndoqc nyei ziangh hoc meih oix mbienx ninh. Hnamv maaih butv cuotv korv-lienh mienh nyei hnyouv. Zien hnamv kungx lorz qangx zoux longx. Zien hnamv naaic lorz qangx, yie hnangv haaix nor lorz qangx zoux longx bun yie nyei auv, yie lorz qangx zoux longx bun yie nyei nqox. Jangx zuqc maah, hnangv zinh ndaangc mbuo benx qiex dorn hoh saeng nyei ziangh hoc, meih buangh meih nyei, wuov, auv, meih auv buangh meih daauh nzunc, mbuo kungx oix lorz qangx buangh doic, oix haaix nyungc ndo wuov nyei, haaix yiemc lui-houx ndo wuov nyei siang nyei, mbuo oix zuqv jienv mingh yuoqc ninh. Haaix joux waac longx nyei gorngv daaih horpc ninh hnyouv, mbuo mbenc jienv deix waac gorngv bun ninh. Liuz aeqv, maaih biangh nzueic mbuo lorz duqv biangh daaih mbuo oix bun ninh, bun ninh. Ni, hnamv haaix nyungc, hnamv haaix dauh, mbuo oix lorz qangx zoux longx bun wuov nyungc fai bun wuov dauh. Yie mborqv naaiv wuov qangx dorngc mi'aqv, deix dangh da'maanc zorc. Hnamv bun cuotv liuz maiv lorz nzuonx, benx hnangv zaeqv wuov, hnangv mienh gaav mbuo nyei zaeqv naaic, ndo wuov nyei maaih mienh gaav mingh fai bun mingh liuz aeqv, ninh mbuo mv lorz nzuonx. Maaih mienh mingh lorz zaeqv nyei, mv baac yie mv gorngv taux zaeqv lorqc, ndo wuov nyei zaeqv se benx ganh nyungc eix leiz. Mv baac hnamv naaic, meih bun liuz meih nyei auv, meih nyei auv oix zoux nzuonx bun meih yaac sueih binc ninh, ninh mv zoux nzuonx bun meih, meih yaac mv funx benx zaeqv. Meih hnamv meih nyei nqox, meih nyei nqox hnamv meih da'nqaang fai mv hnamv meih, meih yaac mv funx benx zaeqv. Ih hnoi yie hnamv ninh, ninh mv hnamv yie nzuonx. Hnangv naaic yietc norm dorngx dorngc mi'aqv. Njang hnoi yie aengx hnamv ninh, ninh yaac mv buatc ninh hinc hnyouv hnamv yie nzuonx, dorngc i nzunc mi'aqv. Da'faam hnoi yie aengx hnamv ninh, ninh maiv hnamv yie nzuonx, dorngc buo nzunc mi'aqv, piatv buo nzunc buo hnoi mi'aqv. Ninh hnamv naaic ninh mv hnangv nor funx nyei aqv. Mv hnangv nor funx gorngv mbuo bun cuotv mbu'ziex nzunc liuz aeqv, mienh mv bun nzuonx mbuo mbu'ziex nzunc naaic, mbuo mv saauv m'deix. Kungx lorz qangx zoux bun, bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv hnangv. Hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, hnoi-hnoi muonz-muonz hnamv mbuo, mbuo maiv hnamv ninh ziex nzunc, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh ziex nzunc, bungx ndortv Tin-Hungh ziex nzunc, mangc piex Tin-Hungh nyei waac ziex nzunc ziex nzunc nyei, Tin-Hungh mv saauv naaic daaih dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv Tin-Hungh saauv mbuo zoux mv taux, mbuo zoux mv zuqc, mbuo zoux dorngc nyei, ei naaic dingc mbuo nyei zuiz nor, lungh ndiev baamh mienh yietc dauh yaac mv maaih, mv maaih yietc norm, mv maaih yietc laanh mienh gorngv mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maiv maaih. Mouz dauh mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz hniev hniev nyei, yietc dauh yaac mv duqv njoux aqv. Hnangv naaic, zien hnamv maaih bieqc hnyouv caux guangc zuiz. Zien hnamv maaih bieqc hnyouv caux guangc zuiz. Mbuo bieqc hnyouv wuov dauh mienh, beiv hnangv ndau wuov nyei, i hmuangv dorng jaa daaih, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, zoux gong siepv nyei, dau waac siepv nyei, zorng-mbenc hnyouv siepv nyei, mbenc sin siepv nyei. Ih zanc ndau wuov gox daaih ninh mv hnangv wuov siepv aqv. Ninh donx njiec aqv, caux ninh nyei hnyouv zoih hnyouv jangx yaac zoqc njiec aqv. Maaih ziex nyungc ninh zoux daaih mv doix hnyouv aqv. Mv baac mbuo bieqc hnyouv ninh, mbuo bieqc hnyouv ninh, ih zanc ninh maaih baengc fai, ninh maaih dorngx kouv fai, ih hnoi ninh zoux gong kouv fai, ih hnoi ninh ganh yiem biauv goux mangc fu'jueiv ziangh hnoi hmuangx aqv. Mbuo nzuonx taux biauv daaih, mbuo nyei nqox mingh zoux gong nzuonx taux biauv daaih, maaih deix auv-jueiv mbenc nyanc hopv bun mbuo mv gaengh hingh, mbuo yaac mv benx hnyouv, mbuo longc noic zuov duqv nyei, mv zeiz bieqc biauv daaih lai hnaangx mv zouv, taux ziangh hoc qiemx zuqc nyanc naaiv, mv nyungc mv maaih, mv nyungc maaih qiex jiez aqv. Mbuo mv bieqc hnyouv gorngv ninh yiem biauv nyei dorh gu'nguaaz ndongc haaix kouv, fai nqox mingh wuov naaiv zoux gong ndongc haaix kouv, nzuonx taux biauv daaih ziouc zunc ninh zoux naaiv zunc ninh zoux wuov, gorngv naaiv gorngv wuov bun ninh, ninh zoux mv duqv liuz mbuo ziouc qiex jiez bun ninh biaeqv biaeqv nyei, nauc nauc nyei, kaatv kaatv nyei hemx ninh aqv. Mv zeiz hnangv naaic, mbuo bieqc hnyouv ninh. Mbuo yietv bieqc hnyouv doic liuz, meih zoux dorngc yie, zoux dorngc meih, hungh hec guangc, meih hungh hec guangc bun yie, yie hungh hec guangc bun meih. Mv zeiz siou jienv meih zoux dorngc mbu'ziex nzunc ndongc haaix camv ndongc haaix maac. Yie gorngv taux siec nyungc yiem naaiv, gorngv taux zien hnamv cui mienh zoux nyei kuv sic. Corc zeiz maaih camv gau dongh wuov mv duqv gorngv muonc, cou-cou nyei gorngv bun mbuo mbuoqc naaiv ndaangc. Laaiv aac, ndau wuov mangc ziangh hoc ndau wuov nyei gaengh bieqc hlo yietc deix, mv baac yietc norm ziangh hoc. Fin-saeng, aengx maaih deix ziangh hoc fin-saeng gunv longc maaih ih muonz aengx maaih 10 buon nyei dorngx, 13 buon, fin-saeng gunv. Tiux aqv, hnangv naaic mbuo ndau wuov oix zuqc gaanv jienv tiux aqv. Ok, laengz zingh. Nor mbuo ndau wuov nyei, naaiv benx jiez gorn waac oc, mienh muoz-doic, benx jiez gorn waac. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh za'gengh mbuoqc horngh haic, peix fuc haic, aqc duqv bieqc hnyouv caux maiv doix baamh mienh nyei za'eix fai mv doix baamh mienh bieqc hnyouv nyei jauv. Kungx dunh yunh nyei Tin-Hungh haih hinc mbuoqc horngh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, yiem i hmuangv gu'nyuoz, yiem cai-doix nyei jauv, maaih i nyungc longc jienv haic nyei eix leiz bun taux mbuo. I nyungc longc jienv haic nyei leiz, i nyungc longc jienv haic nyei, hnangv wuov ndie-nyouh, ndie-nyouh fai haaix nyungc wuov ninh nyouh nyei, huv mingh, nauv mingh, liuz aeqv, mbuo zorqv daaih ndau wuov nyei, daux jienv naaic, mbuo zorqv naaic nyungc ga'naaiv nyouh nyei daaih, nzaatv jienv naaic, ninh mbuo yietv daux jienv doic ninh za'naaic gitv jienv wuov. Naaic ndau wuov nyei maaih i nyungc dongh wuov longc jienv haic nyei leiz bun taux mbuo se yiem dorng jaa nyei jauv se hnamv caux taaih. Hnangv Ging-Sou duqv njaaux mbuo, mv daan njaaux mbuo hnangv, yaac hatc mbuo. Ging-Sou duqv njaaux mbuo yaac aengx hatc mbuo oix zuqc ei jienv zoux se E^fe^so da'5 zaang 22 mingh taux 33. Yiem naaiv E^fe^so da'5 zaang maaih camv gau ninh nyei eix leiz gu'nyuoz. Pou-tong mbuo, mbuo doqc nyei mv baac mbuo mv duqv dorh daaih corng ninh nyei eix leiz ndongc haaix muonc. Yie dorh mbuo mangc deix, haih mangc duqv muonc nzengc fai mv nzengc lorqc, mv baac mangc deix nyungc zeiv. Hnamv caux taaih nyei nyim. Yie dorh mbuo mangc taux hnamv caux taaih nyei nyim. Maaih i nyungc longc jienv haic nyei nyim oix zuqc zuangx njiec yiem norm-norm jaa, norm-norm hmuangv doic, yiem norm-norm cai-doic. Zanc mbuo mangc jienv naaiv qorng-zeiv naaiv, yie fiev jienv nzaangc gu'nyuoz gorngv peix fuc haic nyei nyim, fai maaih deix mienh gorngv nyim, maaih deix gorngv nyim, maaih deix gorngv nyim, mv gunv hnangv nor se daaih dongh norm eix leiz. Yiem naaiv mbuo buatc mv norm qorng-zeiv se hnamv, mbuo hnamv mienh, auv hnamv nqox fai nqox hnamv auv oix zuqc hinc cuotv mv deix ndo wuov peix fuc nyei nyim. Se gorngv auv zuangx taaih yiem nqox nyei maengc, nqox ziouc hnamv auv nzuonx. Se gorngv nqox zuangx hnamv nyei nyim yiem auv nyei maengc, liuz auv ziouc taaih nqox nzuonx. Yiem dorng jaa nyei jauv longc jienv haic nyei nyim oix zuqc zuangx se dongh naaiv aqv. Ging-Sou hatc, auv benx auv nyei mienh oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mbuo hungh hec gau gorngv, mv baac za'gengh maiv hungh hec zoux yietc deix. Naaiv nyungc nyim se gorngv meih zuangx hnamv nor, meih siou taaih. Se gorngv meih zuangx taaih nor, meih siou hnamv. Gengh ganh nyungc haic mbuo lungh ndiev mienh bieqc hnyouv nyei jauv, ganh nyungc haic ndo wuov ninh mbuo zaah lungh ndiev nyei sic, hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv science, Taiv waac se วิทยาศาสตร์, ninh mbuo duqv hoqc hiuv zaah ndo nyei jauv. Maiv doix yietc deix mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei, weic zuqc mbuo baamh mienh, naaiv ninh doix-dekc taux mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei caux wuov benx cuotv nyei sic. Nyungc zeiv, meih zuangx ga'maeqc nyim, meih mv haih duqv siou mbiauh. Meih zuangx mbiauh, meih mv haih duqv siou ga'maeqc. Meih zuangx haaix nyungc meih duqv siou wuov nyungc. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv njaaux mbuo yiem E^fe^so da'5 zaang, ninh mv zeiz hnangv nor. Nziex mbuo mv haiz jiex, mv baac dongh daaih cai-doix wuic yiem Taiv deic, yie duqv njaaux jiex nyei, yaac duqv gorngv jiex bun mbuo nyei lauh haic aqv, nziex mbuo mv jangx hnangv. Se gorngv auv zuangx taaih nyei nyim nor, auv oix duqv zipv hnamv camv-camv nyei. Se gorngv nqox zuangx hnamv nyei nyim nor, nqox oix duqv zipv taaih yiem auv daaih camv-camv nyei. Deix mbuo mangc muonc taux naaic. Hnamv caux taaih se longc jienv haic yiem dorng jaa nyei jauv. Dongh wuov yie heuc benx peix fuc haic nyei nyim. Naaiv nyungc nyim za'gengh peix fuc haic, weic zuqc maiv doix hnangv jangx yie gorngv mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei, mv baac mv doix mbuo baamh mienh zoux nyei. Ei mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nor, mbuo zuangx haaix nyungc njiec ndau, mbuo daaih duqv siou wuov nyungc hnangv. Mv doix dongh jangx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Se gorngv mbuo zuangx hnamv nyei nyim nor, mbuo ziouc duqv siou taaih. Se gorngv mbuo zuangx taaih, mbuo ziouc duqv siou yiem hnamv. Eix leiz se dorng jaa nyei jauv, auv maiv taaih nqox nor, aqc duqv bun nqox hnamv auv aqv. Liuz aeqv, se gorngv nqox maiv hnamv auv nor, auv yaac maiv haih taaih nqox. Dongh norm eix leiz naaiv, dongh norm eix leiz bun mbuo mangc naaiv, ndo wuov norm gorngv peix fuc haic nyei nyim. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, baamh mienh nyei oix, baamh mienh nyei nziaamv-saqv, baamh mienh nyei nqorngv-famv, baamh mienh nyei juoqc setv, yiem dorng jaa gu'nyuoz, m'jangc dorn ninh oix duqv zipv taaih yiem ninh nyei auv. Se gorngv ninh auv maiv taaih ninh, ninh gengh aqc duqv hnamv ninh nyei auv. Liuz aeqv, se gorngv auv maiv duqv zipv nqox nyei hnamv nor, auv yaac maiv oix taaih nqox, auv yaac maiv haih taaih nqox. Meih maiv taaih yie, yie ziouc maiv hnamv meih. Meih maiv hnamv yie, yie ziouc maiv taaih meih. La'nyauv nyei sic yiem norm dorngx camv gauh, mienh muoz-doic. La'nyauv nyei jauv yiem hnamv caux taaih camv gauh gu'nyuoz. Aa deix mbuo ndo wuov bieqc taux, hoqc taux auv hnangv haaix nor taaih nqox, nqox hnangv haaix nor hnamv auv wuov, mbuo daaih gorngv muonc taux naaic. Gengh buatc maaih ziex doix mienh la'nyauv yiem norm dorngx. Auv maiv haih taaih nqox yiem mienh camv nyei mbu'ndongx. Auv maiv haih taaih nqox yiem fu'jueiv nyei nza'hmien, zoux bun nqox baaic hmien, zoux bun nqox ndortv mengh dauh. Nqox hnangv nor haih hnamv auv? Ninh auv kungx lorz ndo wuov dorng zuangx baaic ninh nyei hmien, gorngv waac zoux sic daaih mv taaih ninh. Ninh hnangv nor hnamv ninh nyei auv? Ninh aqc duqv hnamv haic ninh nyei auv aqv. Se gorngv nqox maiv hnamv auv, kungx cuoqv auv, kungx zoux doqc fai ndo wuov nyei guangc guangc fai ndo wuov maaih ziex nyungc maiv liuc leiz, mangc piex ninh, maiv korv-lienh ninh, ndo wuov nyei zoux sic yaac mv benx, ndo wuov nyei maiv ziangh horngh. Hnangv naaic, auv hnangv nor haih taaih nqox? Weic zuqc nqox zungv maiv zic duqv taaih yietc deix. Hnangv nor, auv maiv taaih nqox, nqox ziouc maiv hnamv auv. Liuz aeqv, nqox maiv duqv taaih yiem auv daaih, nqox yaac maiv hnamv auv. Auv maiv duqv hnamv yiem nqox daaih, auv yaac maiv taaih nqox. Za'naaic nyauv mi'aqv, lunc mi'aqv, lunc yiem norm dorngx camv gau. Naaiv se benx mbuo jiez gorn waac, deix mbuo daaih ndo wuov nyei mangc muonc mingh, ndo wuov nyei gorngv muonc mingh. Ndo wuov nyei ei mbuo bieqc hnyouv nyei jauv caux mbuo oix nyei za'gengh ganh nyungc haic, dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo. Ging-Sou hatc mbuo nyei jauv naaiv mv zeiz gorngv mbuo ndo wuov oix fai mv oix, mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo ei jienv zoux nor mbuo ziouc duqv. Gorngv mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo ziouc ndortv, mbuo ziouc piatv. Yiem naaiv ndo wuov nqenx cuotv biu mingh siepv-siepv nor, ndo wuov nyei bun mbuo mbenc jienv hnyouv. Ih muonz naaiv mbuo jiez gorn nyei waac gorngv mbuoqc naaiv ndaangc. Bieqc norm leiz-baaix yie oix dorh mbuo mangc taux ndo wuov Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor hatc auv caux oix zuqc taaih nqox. Liuz aeqv, nqox zueiv jienv oc, nqox zueiv jienv. Aengx jiex mingh wuov norm leiz-baaix, mbuo daaih aengx ndo wuov nyei mangc taux ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac hatc nqox hnangv haaix nor hnamv auv. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo benx auv benx nqox nyei wuov deix, yie hnamv daaih mbuo mv oix piatv. Mbuo gengh piatv, piatv maiv duqv. Mv deix jauv naaiv ninh la'nyauv yiem mbuo nyei jaa gu'nyuoz lauh haic aqv. La'nyauv yiem mbuo ndorm muonz jiu tong nyei jauv camv gau. Ih muonz longc ziangh hoc ndaauv nyei gorngv deix jiez gorn waac bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih mangc gaax ndo wuov auv nyei buonc. Liuz jiex mingh mbuo daaih aengx mangc taux nqox nyei buonc. Naaiv juix ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv caux lai oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv lengc jeiv nyei dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux orqc, gorngv taux Duqv doix wangc siangx nyei nziouv, Naaiv cuotv zuiz deix wuov, nyei naaiv qiex ninh cuotv daaih. Guon mienh oc laaix. Ok. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Liuz laengz jeiv nyei mbuo mangc taux da'nyeic diuh ndiouh gorngv taux gengh zien oc, jienv haic nyei oc, yietc norm ndiouh. Laengz jeiv nyei yiem mbuo hmuangv doic hnangv Ging-Sou duqv mbuox mbuo, njaaux mbuo hnamv caux taaih yiem mbuo hmuangv doic oc. Hnangv jangx gorqv-kaeqv fin-saeng gorngv, gorngv yietc joux waac hnamv, hnamv liuz gengh zeiz nyei oc. Yiem pou-tong nor mbuo zuangx maeqc, mbuo daaih zuqc siou maeqc oc, duqv maiv maeqc, mbuo mv deix camv mienh dengh dengh zuangx maeqc. Mienh nzopc mbiauh nor ninh mbuo daaih duqv japv mbiauh. Naaiv se benx pou-tong lungh ndiev nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, Tin-Hungh njaaux nyei jauv naaic mv zeiz hnangv naaic oc. Hnangv yiem lengc jeiv nyei E^fe^satv oc, gorngv taux i hmuangv nyei jauv, zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh oc, mbuo i dauh yiem gu'nyuoz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hnamv liuz aengx taaih. Mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo mv zoux mbuo nyei buonc, mbuo mv zuangx mbuo nyei buonc njiec, se gorngv, se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo mv hnamv auv, hnangv nor auv ninh yaac mv haih taaih nzuonx bun taux mbuo nyei nqox. Se gorngv auv mv taaih mbuo nyei nqox, yaac maiv haih duqv mbuo nyei nqox aengx hnamv mbuo nyei auv. Hnangv nor ninh ziouc benx la'nyauv nyei jauv cuotv daaih. Gorqv-kaeqv oix zuqc zaah mbuo ganh nyei ndaangc, oix zuqc zaah daaih nongc yiem mbuo ganh nyei nza'hmien ndaangc oc, gorngv, Ei, mbuo bungx ndortv nyei fai? Mbuo duqv zuangx naaiv nyungc him njiec mbuo hmuangv doic gu'nyuoz nyei fai? Se gorngv mbuo mv duqv zuangx njiec, gaanv deix zuangx, mv gaengh zaih. Mv deix caamx mbiungc duih duqv longx haic, mv gaengh zaih. Pou-tong nor mbuo zuangx wuov, zuangx maeqc zuangx mbiauh nor se oix zuqc zuov mbiungc i suiv gorngv, mv baac zuangx hnamv, zuangx taaih njiec mbuo hmuangv doic nor, gaanv deix zuangx nongc haaix norm, haaix norm ziangh hoc, haaix deix ziangh hoc yaac zuangx duqv nyei, mv baac oix zuqc gaanv deix zuangx oc. Se gorngv mv zuangx nor, dih hnoi nor gengh mbuo maiv duqv siou naaiv deix nor, oix zoux bun mbuo hmuangv doic hnangv nor, gengh maiv wuonv, haih la'nyauv, haih maaih ziex nyungc nyei jauv oc, haih cuotv daaih zoux bun mbuo hmuangv doic maiv haih duqv baengh orn, maiv haih duqv orn-lorqc. Haaix zanc yaac lungh maiv maengh maiv hmuangx nyei yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo mienh muoz mbuo ganh nyei hmuangv doic ni, mbuo ih muonz mbuo duqv hoqc duqv muangx ninh dongh fin-saeng duqv gorngv taux nyei jauv-louc, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh gorngv taux hnamv caux taaih. Mbuo nyei hmuangv doic maaih naaiv nyungc nyei jauv fai? Duqv hnamv doic, duqv taaih doic, mbuo baengh orn nyei fai? Fai oix zuqc gaanv deix goiv hnyouv guangc zuiz laaix jiez gorn zuangx naaiv deix nyim, mborqv deix nzaangc, fiev deix nzaangc bieqc daaih oc, jiu tong deix fai duqv zipv deix hnyungv. Gorqv-kaeqv ni, duqv zipv deix hnyungv, goiv hnyouv aqv. Laaix, goiv hnyouv da'lauh lorqc, goiv hnyouv da'lauh. Naaiv fin-saeng gorngv naaiv, yie buatc fin-saeng gorngv naaic, hnamv caux taaih naaic za'gengh longc jienv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv yie hnamv gorngv ndau wuov, se gorngv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei biauv zong naaic mv maaih hnamv mv maaih taaih naaic hnangv haaix nor nyei aqv. Se gorngv mv maaih hnamv mv maaih taaih naaic, mbuo biauv hnangv haaix nor yiem nyei aqv. Yie se gorngv nyei biauv naaic, yie caux i hmuangv naaic mbuo gorngv caux fu'jueiv zeiz mbuo mv maaih hnamv mv maaih taaih naaic, laaic maaih hnamv mangc gaax, mbuo nyei biauv naaic mv maaih hnamv mv maaih taaih naaic mbuo hnangv haaix nor yiem. Za'gengh kouv dingc, za'gengh kouv, za'gengh nzaeng jaax, za'gengh mborqv jaax, za'gengh mv duqv mba'nziu haaix mbaaix fai hiuv ndongc haaix kouv ndongc haaix zietc mv hiuv. Se gorngv mbuo biauv naaic mv maaih hnamv mv maaih taaih naaic za'gengh, laaic za'gengh mv haih hnangv nor beiv lorqc, yie mienh waac mv nangc gaux. Haih gorngv za'gengh kouv. Naaiv mbuo biauv nor se gorngv oix maaih orn-lorqc maaih njien-youh fai nor oix zuqc maaih hnamv maaih taaih. Meih oix duqv taaih weic zuqc meih hnamv, meih duqv taaih weic zuqc meih duqv, ndau wuov, meih maiv taaih, meih mv haih duqv mienh hnamv. I diuh naaic hnangv jangx gorngv, hnangv fin-saeng gorngv nor, yie buatc wuov borqv jienv mingh aqv, oix zuqc maaih hnamv maaih taaih yiem mbuo hmuangv doic. Laaic ndau wuov dauh baav fai buonc baav naaic, dauh baav m'sieqv dorn yie buatc nyei ndau wuov, naaiv jaax lungh ndiev se mv nangc buatc camv lorqc. Se ndau wuov auv naaic maiv nangc taaih ninh mbuo nyei nqox. Naaiv mbuo nqox hnamv ninh mbuo nyei auv. Mv baac ninh mbuo mv taaih ninh mbuo nqox, mv baac ninh mbuo mingh taaih die dauh nyei nqox, taaih die dauh nyei jangc dorn. Meih mangc gaax wuov dauh naaic za'gengh longx gorx, ndongc ziangh horngh gorx, ndongc wuov ndongc wuov nor. Caux ninh jangc dorn naaiv gorngv ziex buo norm ziex buo norm nyei daaih haiz ga'se haiz hniev gorx daaih zipv zipv mingh zipv zipv mingh, zungv laih lamh king. Jangc dorn mv baac daaih gorngv m'sieqv dorn naaic hnangv naaic nor. Jangc dorn mv baac mv taaih ninh m'sieqv dorn, gorngv doqc ninh nyei m'sieqv dorn. Ninh naaiv aengx gorngv taaih die dauh nyei auv, die dauh nyei m'sieqv dorn. Nor zoux bun ninh, nor za'gengh maaih lamh nzaeng camv gorx loh laah. Meih buonc naaiv ka'maanc cing duqv baih buangh deix jauv laah, za'gengh kouv dingc. Nor, ninh mbuo gorngv bun cing gorngv orqc, mbuo zoux nqox nyei mienh cin-maanc cin mv duqv mingh taaih ganh dauh m'sieqv dorn bun auv haiz orqc, fai dorh daaih beiv taux mbuo nyei auv gorngv ganh dauh m'sieqv dorn. Fih hnangv nyei m'sieqv dorn yaac cin-maanc cin mv dungx taaih ganh dauh m'jangc dorn fai zorqv ganh dauh m'jangc dorn daaih beiv taux mbuo nyei nqox gorngv wuov dauh m'jangc dorn gauh longx, wuov dauh m'jangc dorn gauh guai, fai m'sieqv dorn, zoux nqox nyei mienh mv dungx gorngv ganh dauh m'sieqv dorn gauh longx, gauh guai fai gauh wuov gauh naaiv nor. Aav dangh nor cuotv sic ziangx aqv, gorqv-kaeqv hnangv haaix yaac cuotv sic ziangx, zeiz fai fin-saeng aeqv? Biauv mbeix wuov orqc. Zeiz nyei. Mbuo mv horpc zuqc dorh mbuo nyei cai-doix mingh beiv ganh dauh, weic zuqc ganh dauh nyei cai-doix ndongc haaix longx yaac mv zeiz mbuo nyei. Liuz mbuo hnangv nor beiv nor zoux bun mbuo nyei cai-doix ndortv hnyouv haic. Maaih deix nor beiv beiv nor, hnangv naaic meih oix longc ninh se mingh longc aqv maah. Ninh mbuo gorngv aqv, ninh mbuo zuqc gorngv joux ndau waac-juotc. Hnangv nor bun daaih mv dungx longc aqv, hnangv oc. Nor bun daaih bun gorngv doic, zoux bun sic, zoux bun la'nyauv nyei jauv cuotv daaih. Liuz naaiv lengc jeiv nyei, maaih camv dauh nyei duqv jiu tong daaih oc, hnangv naaiv dauh, wuov dorc Sou Seng naaiv oc, duqv jiu tong gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh gengh haih duqv bieqc hnyouv taux naaiv zien hnamv oc, se hnangv haaix nor. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng oc. Orqc, naaiv gengh zien haic. Mbuo da'yietv mbuo zuqc hiuv Ziouv, sienx Ziouv, hnamv Ziouv, liuz mbuo cingx daaih haih maaih naaiv deix hnyouv, haih hinc naaiv deix hnamv, haih zuangx naaiv deix nyim cuotv daaih. Mv baac se gorngv da'yietv mbuo zungv hnamv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor haih maaih naaiv deix nyim yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih orqc. Hnangv naaic nor yie aengx naaiv dauh yaac gorngv, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv gengh haih gorngv duqv longx haic orqc. Liuz laav yaac gorngv, gengh laengz zingh haic fin-saeng mbuo oc, gengh njaaux duqv gengh longx haic, longx, longx, longx zien longx haic nor orqc. Hnangv naaic nor naaiv gengh bun mbuo mienh muoz aac, njaaux daaih nyei longx haic, mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz bungx ndortv nor, hnangv mbuo dorh zou, dorh la'bieiv-zou, dorh jiem mingh guaengx bun dungz orqc. Hnangv naaic nor mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, mv zeiz gorngv mbuo benx dungz oc. Leiz se bun mbuo mv dungx bungx ndortv naaiv deix longx haic nyei dongh fin-saeng duqv mbenc daaih orqc, taan bun mbuo gorqv-kaeqv gengh orqc longx haic. Se gorngv mbuo mv dorh daaih longc naaiv daaih beiv hnangv haaix nor gorngv nor, dorh la'bieiv-zou mingh guaengx bun dungz fai guaengx bun juv, ninh aengx daaux nzuonx daaih haih ngaatc mbuo nyei orv nyungc. Hnangv naaic nor se tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orqc, bun mbuo duqv muangx liuz, bun mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo oix bun mbuo nyei hmuangv doic wuonv fai? Mbuo oix bun mbuo nyei hmuangv doic wangc siangx fai? Bun mbuo ndiouh wuonv fai? Bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc fai? Dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv, dongh mbuo duqv muangx liuz naaiv deix dorh mingh longc, haih dengv mbuo hmuangv doic wuonv, haih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mv baac se gorngv mbuo maiv dorh mingh longc, muangx liuz guangc liuz nor, mbuo nyei caa maiv wuonv, mbuo nyei hmuangv doic haiz mbaang, Tin-Hungh gengh haiz ndortv hnyouv orqc, yaac mbuo yaac gengh haiz zoux bun mienh buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac hnangv naaiv nor gengh zoux bun Tin-Hungh yaac ndortv mengh dauh haic orqc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo gorqv-kaeqv. Laah ih muonz mbuo bun deix ndau wuov mienh muangx naaiv dienx taaih nyei mienh dongh ninh mbuo mv gaengh zuangx jiex hnamv nyei nyim, fai mv gaengh gorngv jiex hnamv nyei waac bun meih nyei m'jangc dorn fai, meih m'jangc dorn mv gaengh gorngv jiex hnamv nyei waac bun meih m'sieqv dorn fai, ih muonz bun ninh mbuo gorngv maah. Bun ninh mbuo gorngv liuz, sin biei yiem yiem nyei zuqc binc nyei. Doix baav naaic za'gengh mv nangc gorngv, ninh mbuo hnyouv hnamv nyei, ninh mbuo za'gengh hnamv haic ninh mbuo m'jangc dorn, ninh mbuo m'jangc dorn mv baac hnamv haic ninh mbuo m'sieqv dorn mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv aqv laah, yiem gu'nyuoz hnyouv aqv, mv gorngv cuotv. Naaiv bun nduov waac mbuo muangx jienv dienx taaih waac dongh nduov waac mbuo oix zuangx norm nyim, mbuo oix hnamv oix taaih cuotv mbuo i hmuangv nyei doix. Yiem mbuo ziepc baengc mbuo gunv bingx gorngv oc. Bingx gorngv cuotv daaih bun meih m'jangc dorn zungv haiz hnangv naaiv, cuotv dorng jaa taux ih zanc mv haiz jiex joux waac niaa. Zoux bun ninh seix dangh liuz nor mangc gaax dangh mbuo hnangv naaiv bingx norm nyim lorqc, dangh ninh aengx daaih nqaang gorngv mbuox meih liuz nor, mbuo i dauh hnamv daaih, hnamv doic fai taaih doic nyei sic nor haih cuotv yiem mbuo jiu-baang. Mbuo jiez gorn zoux, jiez gorn zoux. Fin-saeng aac, zeiz fai mbuo zuqc jiez gorn gorngv orqc, jiez gorn zuqc yiem mbuo ganh lungh zuov m'jangc dorn gorngv bun mbuo ndaangc fai m'jangc dorn lungh zuov m'sieqv dorn gorngv bun mbuo ndaangc. Yiem meih ganh oix zuqc jiez gorn zoux. Mv gorngv meih sin biei yiem yiem nyei haiz gorngv cuotv nzuih baengx zietc gorngv mv baac jiez gorn seix mangc gaax maah, lungh nzengc qaqv gorngv joux waac cuotv daaih, yie hnamv meih fai, laengz zingh meih fai, gorngv waac longx nyei waac bun ninh gaam gaam nyei. Mv zeiz gorngv da'guaih gorngv oc, za'gengh yiem meih hnyouv cuotv. Meih m'jangc dorn za'gengh buatc fai meih m'sieqv dorn za'gengh buatc nor, yie hnamv daaih benx yietc norm qangx nor za'gengh longx haic oc, za'gengh longx haic. Oc laah, meih taux mienh gorngv waac ndaangc maaih dauh mienh heuc yie oc. Fin-saeng aac, fin-saeng nyei nza'hmien buonc ih muonz nyei se nzengc ndongc naaiv fai, aengx maaih deix jaa nyungc nqa'haav setv mueic nyei fai? Hnamv daaih mbuo naaiv weic zuqc mbuo longc ziangh hoc camv deix nyei, bieqc norm leiz-baaix mbuo oix mangc taux auv hnangv haaix nor, ninh wuov hinc taaih ginx nyei jauv bun nqox. Liuz nor bieqc norm leiz-baaix dongh wuov m'jangc dorn wuov deix mbenc mbuo nyei m'sieqv dorn bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv muangx. Liuz dongh mv gaengh sienx nyei mienh fai dongh wuov mv gaengh dorng jaa nyei mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo oix benx sieqv wuov deix mbuo yaac oix bun ninh mbuo caux jienv hoqc hiuv, diex hnoi dorng jaa daaih m'sieqv dorn hnangv haaix nor hinc taaih nyei jauv, hinc taaih ginx nyei jauv bun nqox. Liuz jiex mingh mbuo aengx bun ndau wuov m'jangc dorn bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc waac zoux haaix nyungc hinc cuotv hnamv bun mbuo nyei auv. Ndau wuov nyei hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, dongh mv gaengh duqv gorngv jiex bun auv wuov deix nor, mbuo oix ninh mbuo gorngv cuotv taux dongh wuov mbuo njaaux nyei ziangh hoc. Liuz bun ninh mbuo haih duqv yiem biauv jiez gorn zoux. Mv baac mbuo oix ndau wuov nyei njaaux ninh mbuo ndaangc. Ih muonz nyei nor se yie hnamv daaih mbuo jiez gorn nyei waac hnangv yaac gorngv duqv camv deix nyei nor, mv maaih haaix nyungc jaax. Hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv lengc jeiv nyei dorh ih muonz nyei jiez gorn nyei naaiv norm hoc-dauh fai naaiv norm nyei ndiouh hnamv caux taaih daaih jiez gorn ndaangc. Naaiv se benx jiez gorn nyei waac ndaangc hnangv. Liuz hitv deix manc-manc aengx fin-saeng manc-manc mbenc jienv daaih njaaux taux mbuo gorngv taux taaih yaac hnangv haaix nor zoux cuotv weic bun taux nqox oc. Liuz nqox aengx hnangv nor hinc hnamv bun taux auv, dongh aengx zoux cuotv daaih bun auv za'gengh zieqv duqv, weic zuqc ninh gorngv hnangv ninh mv gaux aqv. Hnangv naaiv nor waac dongh mbuo gorngv cuotv gorngv, O, yie hnamv meih oc, O, yie taaih meih oc, gorngv cuotv daaih ndongc naaiv mv gaux. Mv baac oix zuqc hinc dongh mbuo gorngv cuotv daaih nyei waac yiem mbuo zoux cuotv nyei naaiv bun cing gorngv, O, mbuo gorngv nyei gengh zien aqv, hnamv yaac gengh zien aqv, taaih yaac gengh zien aqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic ih muonz nyei orqc, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaiv nor diqc norm orqc, diqc norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv hmuangv doic wangc siangx nyei da'nyeic diuh ndiouh hnamv caux taaih orqc. Liuz mv baac yiem naaiv setv mueiz a'jang gorx-kaeqv gorngv taux maaih daux gaux nyei hoc-dauh se maaih i dauh orqc gorngv taux wuov lukv om nor wuov orqc, ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei jaaiv mun, aengx caux naaiv dauh betv orn nor fai dongh a'jang gorx-kaeqv gorngv ninh buatc ninh fiev daaih ziex duqv da'nqaang mingh mangc gorngv tov daux gaux weic oc. Ninh gorngv ninh butv baeng-ciou orqc, yiem wuov Janx-Zei deic-bung, ninh gengh buangh zuqc naaiv deix baeng-tongx hoic jienv ninh nyei sin kouv haic. Hnangv nor mbuo gengh yaac korv-lienh haic. Hnangv nor fih hnangv nyei orqc, setv mueiz aengx tov fin-saeng oc, tov fin-saeng daux gaux weic naaiv dauh betv orn ninh butv baeng-ciou orqc, yiem wuov Việt Nam deic-bung, yaac aengx caux jienv naaiv dauh lukv om nor orqc, hnangv naaiv ninh yiem wuov Hueiv Lapin nyei siang-sienx nyei jiu-baang doic orqc, ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic zoux gong kouv nyei orqc. Hnangv nor ninh mbuo yaac maaih mun, wuov mun naaiv mun jaiv mun, yaac tov ninh ganh tipv qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx haih maaih qaqv orqc, zoux jienv gong mingh orqc. Duqv nyei, gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo duqv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo taan taux hnamv caux taaih nyei norm hoc-dauh. Yie mbuo yietc nyungc yie mbuo zuotc mv duqv zoux se mv haih hinc zien nyei hnamv, mv haih hinc peix fuc nyei eix leiz, maiv haih zuangx naaiv nyungc nyim yiem yie mbuo nyei jaa, yiem yie mbuo nyei hmuangv doic. Yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux duqv. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo ganh nyei qaqv zoqc nyei, yie mbuo nyei za'eix zoqc nyei, mv baac yie mbuo bangc meih nor, nyungc-nyungc yie mbuo haih zoux duqv nyei. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv, bun yie mbuo manc-manc jiez gorn zorqv banh zeic daaih, haih zorc yie mbuo ganh, tiuv yie mbuo ganh. Maaih deix mienh haih gorngv zaih maanz mi'aqv, mv baac mv zaih jiex ndaangc, weic zuqc yie mbuo corc maaih maengc nyei, yie mbuo corc aengx haih tiuv duqv nyei, yie mbuo yaac aengx haih zorng-mbenc yie mbuo ganh zoux kuv sic mingh nyei. Ziouv aac, hnangv naaic ih muonz nyei yie mbuo taan nyei Ging-Sou waac caux taan nyei cong-mengh waac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun benx longx nyei bingv butv yiem yie mbuo nyei sienx fim, butv yiem yie mbuo nyei maengc oc. Ndaangc yie mbuo setv mueiz, yie mbuo jangx taux maaih deix mienh muoz-doic duqv juix daux gaux waac daaih bun yie mbuo. Yietc dauh se Betv Orn, ninh maaih naaiv baengh ciou, Ziouv aac Ziouv, yie mbuo tov juix Betv Orn bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh baengh ciou haih benx yiem ninh nyei m'nqorngv famv, haih benx yiem ninh nyei jaan, zoux gong nyei jauv mv doix-diuc, bun ninh nyei nziaamv-saqv zoux gong mv doix-diuc, bun ninh butv cuotv nyungc baengc daaih. Yie mbuo gengh mv maaih za'eix, maaih deix ndie-sai yaac mv maaih za'eix, mv baac Ziouv maaih nyei, Ziouv hiuv nyei, Ziouv buatc nyei, weic zuqc meih ganh mbenc yie mbuo nyei buonv-sin, meih ganh gapv yie mbuo nyei buonv-sin, nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Ziouv aac, yie mbuo tov juix ninh nyei m'nqorngv famv baengc bun Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei nziaamv-saqv baengc bun Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei buonv-sin nyei baengc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh benx ninh nyei ndie-sai zorc ninh oc. Aengx setv mueiz maaih deix, maaih deix siang-sienx mienh, ninh mbuo kouv sienx daaih, ninh mbuo nyei sienx fim yaac mv gaengh njiec zungh ndo. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih nyei buonv-sin nyei baengc, maaih sin zaangc nyei haaix nyungc baengc, yie mbuo baamh mienh yie mbuo kungx haih mun siepv, yie mbuo longx aqc. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh mv dungx bun yie mbuo tuix bouc weic yie mbuo nyei buonv-sin nyei baengc. Tin-Hungh hnamv yie mbuo camv jiex ndaangc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc benx cuotv yiem yie mbuo nyei maengc dongh wuov Tin-Hungh mv hnamv yie mbuo fai hinc Tin-Hungh maiv a'hneiv yie mbuo. Mv maaih, cuotv liuz yie mbuo baamz zuiz dorngc meih, zoux bun meih maiv a'hneiv hnangv. Yie mbuo yiem nyei, yiem laamc nyei jauv maaih ziex nyungc zoux daaih bun yie mbuo ganh haiz mv sung. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, dongh maaih baengc maaih zeqc naanc hoic wuov deix haih duqv longx daaih, maaih aapv eix gunv jienv wuov deix, bungx nqoi ninh mbuo haih duqv benx bungx nqoi nyei mienh yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh haic dongh caux jienv yie mbuo juangc hoqc yiem naaiv dienx taaih nyei maaih baeqv lengh nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mouz laanh mienh caux jienv ninh mbuo hmuangv doic oc, tengx ninh mbuo bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv. Ih muonz bueix njormh nyei yaac baengh orn nyei bueix jiex muonz yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo dorng yie mbuo ganh daaih mingh baaix ceng mbuo Zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv dorngx, yaac tengx yie mbuo bieqc cuotv mingh jiex nyungc-nyungc waaic nyei orqv nyei sic oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh laaih, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv dongh bun hnyouv qaqv yie mbuo, yaac caux mv guangc yie mbuo i buo daaih yiem naaiv. Ih zanc duqv buatc huaang lauh deix mv baac yiem naaiv baeqv laanh mienh laengz zingh oc. Liuz naaiv dieh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Laaih mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Bye bye oc.